Sigurður, velkomin í 247. Við erum að ræða hérna hvað gott að hérna hvað hlaðvörpum eru bara skemmtilegt fyrirbæri út af því að við kannski fólk sko ég hef heyrt að sko fólk heldur að við værum heimskar sem við værum og hefðum bara ákveðin ramma fyrir þú veist eitthvað stutt viðtali eða eitthvað stutt vídeo eða eitthvað svoleiðis en í rauninni virðist að vera svoleiðis að við erum að okkur þyrst í upplýsingar í kannski löngu formandi líka. Já, ég held bara að þarna var aðeins tekið, þú veist, eins og er alltaf verið að gera, það verið rannsaka eitthvað eitt og svo erum við kannski ekki öll rosa læs á rannsóknir og fyrirsagnir eru teknar og umræðu kaflinn er tekin og því slegið upp í frétt. Já. Og það er svo yfirfært á mjög víðan vettvang. Þannig ég held að eins og með þetta bara á, fólk hefur bara athygli í þú veist, eins og það sagt, ef það grípuð ekki á fyrstu 30 sekúndunum, þá gefst fólk upp. Það ákaski vel við hagkaupsauglýsingu, skilurðu mig. En það ákaski ekki vel við þetta, af því það væri ógeðslega leiðilegt að ég samtal við manneskju ef ég bara guðbeggi út svo leiðilegt og segir ekki eitthvað áhugavert næstu 30 sekúndur í farið. Þú veist, af því að þetta bara alltaf dýnamík, þannig að nema við mælum hana sem slíka, þá getum við ekki yfirfært auglýsingu fyrir vöru. Þú veist, og fólk ekki að krakkar þetta að þeir vilja bara TikTok, bara eitthvað, krakkar þetta eiga líka í samtölum, þú veist, og hérna, já, þau hafa bara athygli, hvað, 40 mínútur í kennslustofu eða eitthvað svona, hvernig erum við að kenna í stofunni? Kannski hefðu þau athygli miklu lengur ef við varum að kenna öðruvísi. Þannig að fyrir mér bara að hafa svona vísinda bakgrunn, komandi úr háskólasamfélaginu, sem er bara það sem háskólasamfélagi gefur manni. Það gefur manni verkfæri til að skoða heiminn upp á nýtt og vera ógeðslega gagnrýn og staldra við og segja bara, en er þetta svona, af hverju er þetta svona og þarf þetta að vera svona? Og það er alltaf bara, þess vegna var háskólasamfélagið svo róttækt, þess vegna var svo róttækt og byltingar koma úr háskólanum út af því að fólk allt í hennu bara svona, hey, hvað ef? Og allt í hennu eru bara spurningar til. Þú veist, og allt í henni líka sem kona, náttúrulega, við vorum að tala með þetta upp í rúmið mitt í morgun, ógislega fyndi. Við vorum að tala með þetta, hérna, bara, við vorum að tala um heiminn og, viðst, mínu mótnar byrja í bara hefi samtali, allir mótnar. Og við vorum að tala um bara heimspeki og siðfræði og við vorum að tala um hvað tekur við post-COVID og eitthvað svona hagfræðilega greiningar á því hvernig heiminn mun líti út og eitthvað. Og við vorum að tala um hvaða fög er einhvern veginn svona viðurkennt. Þú veist að því að ég hafa gert svo mikið svona eiginlega grína því þegar ég fór að læra kynfræðina. Að því það var bara eitthvað, og hvað ætlar svo að vinna við? Og ég veit það ekki. Ég held ég þarf að búa eitthvað til. Það er aldrei auglýst þessi kynfræðingi. Mm. Og það var bara eitthvað alltaf lína lána þér. Veistu hvað það er bara dýrst nám? Og ég bara, já, ég áttu mig vel á því. Bara, og alltaf lín bara, sagði lín bara já. Og ég alveg lín, sagði bara já. Og þau bara já. Er það ekki óábyrgt að lána fólki fyrir gagnslaust nám? Þú veist alveg hér, fólk hefði frókst að sterka skoðanir á sig. Mm. Og við vorum að hlæja þessu í morgun af því að við vorum að tala með svo heimspeki. Mm-hmm. Heimspeki er alls ekki gagnslaust nám, en það er ekki rosalega oft auglýst eftir heimspekingi. Mm. Skilur mig, en fólk eitthvað svona í heimspeki, vau, þú ert djúpur og klár og hvernig margslungin. Og ég sagði, já, það fyrir félikinn einhvern veginn femíska hjarta mitt, að því að rætur heimspekinar sem við erum ennþanda í dag að tala er kallastjætt. Mm. Eru kallar að ræða lífi og tilveruna og það eru okkar stærstu kennismiðir, svona þekktustu kennismiðir. Mm-hmm. Og þannig að kallar fengu pláss, hafa alltaf fengið pláss og nú erum við alltaf að heyra fleiri svona gömlum kvenn heimspekingum en það er áttu líka verið skilur að þrýfa þvott á meðan og sinna ögrunum og okkur svona og þetta var alltaf afgreiðslinn líka kellingarspjall. Þú veist að því konir var alltaf taldar síður greindar í mjög langan tíma. Og rannsóknir þá líka sem byggjast upp á þessum kenningum líka, jafnvel og fleira, sem hefur kannski uppbrotist úr því. Já, við sjáum það líka bara, við sjáum því öllu, þú veist, læknavísindunum. Að læknavísindinu mannslíkamann voru byggðar á karllíkömum. Já. Þú veist, og það að það að árið sér 2021 og það er ekki komið í allar læknisfræðilega bækur svona ítarlegur útlistan og snýpnum og hvernig hann virkar strúktúrun í honum það við þekkjum ekki píkuna inn og út er svakalega merkilegt og það að læknir fyrir konur eða fyrir píkur er kvennsjúkdóma læknir, hlustu á þetta orð, kvennsjúkdóma þannig að þú ferð til kvennsjúkdóma læknis þú, með tippið, ferð til þvagfæra læknis ég er líka með þvagfæri sko Þú ferð ekki til karlsjúkdómalæknis. Þú veist þannig að
þetta bara eitthvað neginn, þetta líkur svo ofta Matrix, þetta að taka hina pilluna og vera bara eitthvað svona what the hell? Hún finnst þetta svona, þessi háskóla bakgrunni svolítið hafa kennt þér þessa gegnina hugsun og geta lítið öðru sér, af hverju hefur alltaf gert svona og hvað með eitthvað aðra leiðir og svo fram með þess. Já, að því að þar færðu leiði og þú ert í örugu umhverfi þar sem að, hérna, það er sletta þar sem að þú ert, hérna þú ert challenger, þú veist, það er bara kennarinn þinn er bara ósámála og segir þér það og þú bara eitthvað Já. Og bekkjafélagarnir eru bara færðu rök fyrir þessu, það gerir svo mikla kröfur að þessi mannesku að koma með rök fyrir af hverju þú hugsa svona allt í hennar ertu bara ég í rökleysu ef mér vera finnsta og það ekki svar að því bara ekki svar og allt í hennar ertu að skoða bara vá, heimurinn miklu flóknari heldur en mín litla búbla og þá verður þetta svo merkilegt þá verður allt fólk svo merkilegt Já. Þá verður engin eitthvað eitt Nei. Þú veist, þá verður allir bara eitthvað svona herðu býtu, það bara alls konar sem liggur þarna baki og það held ég að já, það held ég að hérna ég vildi eiginlega stundum stundum aðeins of ung að fara í háskóla mér finnst þetta kostur hvað við erum ung, að því að þá erum við svo hérna, móttækileg opin og það er ennþá kraftur í okkur byltingakraftur og við erum pyrjum reið og eitthvað svona þannig að það geggja að virka það líka í háskólanum en við erum samt ekki alveg nógu svona veraldarvön til að þetta festist, það tekur svo mörg ár og svo er stegna einn að vinna úr háskólanáminu mörgum árum setna og þá er þetta bara hvað, já þess vegna leta mig lesa þess að leiðilegu bók já. Bara hvað, á ég að senda hann tölvupost bara hvað, átjörnar setna bara kæri prófessor ég skil núna það sem þú varst að segja ég alveg sammálaður því að mínu upplifun svo ég hefði vilja fara í háskólanám mitt í sálfræðin bara BS námið seinna já ég hefði fengið miklu meira úr því sko allan daginn og hérna hefði ekki verið hana bara svona meira til þess að bara já ég hefði bara verið hana og vilja bara sko sjúga allt úr og bara náttúrulega töluvert með töluvert sko rökhugsun töluvert betri kannski og maður töluvert þroskaðari og maður svona hefði ég myndi allan að leggja töluvert meira á mig í því námi, í BS-námanu mínu í dag til dæmis Já. Og þannig að ég algjörlega sammála með það að það stundum svona kostur og galli við að fara fljótt í háskólan á mér unni kannski Já, mér veist þetta að ég veit ekki, ég náði samt að ég gaf mér alveg smá pásu milli hérna framhaldsskóla og svo bíagráðurnar og svo gaf ég mér líka pásu frá bíagráðu til meistaragráðu hérna, og líka bara frelsi að fara að læra bara það sem þú hefur áhuga á já, það er bara game changer en það var einhvern veginn ég kom samt inn í það og ég fann það meistaranámi bara það tók svo á mig að þetta voru bæði náttúrulega læra eitthvað sem að var ekki það var ekki til ógæslega mikið að bókum en jú, það skrifa alls konar kynlíf en hver að skrifa þó, hvernig það skrifa þú ert svolítið fljótur frá skinnbrað á því að þetta á að vera bara eitthvað svona stellingafræði eða bara eitthvað svona fimm leiði til að besta munnmök eitthvað svona, og þú ert alveg svona ok, en hvernig líður fólki með munnmök eitthvað bakka þess, þú veist fyrir maður svo dýftina þeirna í staðin fyrir bara snú hausnin til hægri versus vinstri, eitthvað svona hérna en allt í hennar ertu komin í fag líka ef maður kemur sérstaklega úr sálfræðinni þar sem að saga sálfræðinar er löng og það eru margir kennist mér og það er búið að takast á og það eru margir angar og þú ert bara eitthvað vá hvað við vitum mikið vá hvað búið að rannsaka mikið svona. Og fara svo yfir í fag sem er bara rosa mikið við vitum það ekki það þarf einhver að spyrja það þú veist, og það var líka bara þá var allt eins og mikið sem ég bara akkur vitum það ekki Nei, og þá allt í einu, það var bara ógeðslega krefjandi. Ég kom heim úr skólanum, ég veist að leggja mér náttúrulega hverjum einasta degi og þetta bara svona, þetta íþykti mér bara og ég kom heim svona Matilda, alltaf með svona stóran bókastabla af því að allt sem ég fann á bókasamnu, þú veist líka því ég var í Ástralíu, allt í einu var bara bækur til þess að ég aldrei séð á Íslandi og ég varð einhvern veginn að snerta þær allar og bara hver skrifa þetta og má skrifa þetta og má gefa út svona bók og ég vissi ekki og ég vissi ekki og ég vissi ekki og ég var bara eitthvað svona Mér leið bara svona unga barni sem var sko að fá sjón eða eitthvað, ég var bara, oh my god, þú veist, þannig að sálfræðin reyndi allt öðru þessi á mann, líka þá var maður bara eitthvað einhvernir komast í gegnum þetta, komast í gegnum næsta, en þarna var ég bara eitthvað svona, þetta bara svona lærdómur einhvern veginn fyrir lífið og ég fann bara eitthvað svona, hérna,
hérna ég bara, ég verð að muni þetta og ég verð að skilja þetta að því þetta skipt með máli það sem eftir ekki það maður geta alltaf að tala bólbi og einhverjar skilur tengslakenningar og PSA og svona en þetta var bara allt öðruvísi þetta var bara eitthvað svona what? Við erum þess að hafa eitthvað gripið hana og þú verið ennþá forvitin hennar heim sem hún fóst í og þá svona, wow, ég veit bara skoða allt skilur mig og ég veit bara og svona kannski hvað mikið upplýsingunum bara úti skilur mig sem maður vill læra á en síðan svo góðin svo maður upplýða sjálfur að og við lærum svo margt, stundum það var alltaf að velja hvað maður kemst yfir því að maður kemst kannski ekki yfir allt nákvæmlega því að myndast allt í einu svona stærri heimur skilur mig, maður heldur að sálfræði sé bara eitthvað eitt en hér bara annar heimur innan sálfræðin og þá kemur annar heimur innan sálfræðin og svo framvegis sko, en við erum komin í svona, kannski í svo við höndum okkur út í bara fyrstu nei, hæ, ég, hérna, við erum eiginlega komin í sömra en bara hérna fyrsta svona staðhæfingin að spurningin botnaði þetta, kynheilbrigði Já, það sko til rosalega flott og löng skilgreining með mörgum orðum okay. um kynheilbrigði og þetta ástæðan fyrir að ég ekki tía í skóla, sko, ég svo erfitt með að muna svona, ég þarf alltaf að gera mín ein útgáfi af öllum, af öllus, sem að ég handar ekki skólakerfi. Og hver þín útgáfa á kynheilbrigði? Þetta basically, þetta saman stendur af veist, andlegum þætti, samfélagslegum þætti, líffræðilegum þætti, þetta það að þú veist, það, kynheilbrigði var oft talið bara að vera laus við sjúkdóma. Það var hugsun margra. En þetta líka að vera í sátt við sjálfan þig og geta lifa í samfélagi þar sem þú mátt vera í sátt við sjálfan þig. Og þú getur, hefur tækifæri á að lifa þínu kynlífi. Og það mjög, mjög róttækt að fá tækifæri að lifa kynlífi ef að til dæmis fjótt mann ekki sem býr við skerðingar. Og eins og til dæmis í mannréttindasáttmálanum þar kynheilbrigði mjög fallega og vel útskýrt og réttur til kynlífs þetta bara minnum í 12-15 liðum þar sem það tekið fram hvað þýðir réttur til kynlífs og allir eiga rétt á að upplifa sig sem kynverur og fá að upplifa kynlíf og þetta fyrst mörgum bara, nei, það ekki allir rétt á þessu bara, jú mannréttindasáttmálin hefða eiga allir rétt á þessu. Og hérna, til dæmis, að tala fólk með alls konar skerðingar, reyfiskerðingu til dæmis, hver á að aðstoða fólk við það að upplifa sinn eigin líkama? Það samtal sem ekki til hérna á Íslandi. Mm. Og ég man, ég tók einn svona viðtal við Freyju Haraldsdóttur, sem hérna, svona náttúrulega bara einn okkar ötulasti, hérna, ötulasta talskona fyrir réttindum fallas fólks. Mm-hmm. Og hérna, við talaði eins og nefnum þetta við hana veist, ég var bara eitthvað, ok, hefur einhver spurti hvernig þú fróar þér, eða þú veist, farið að fróar hver hjálpar, hvernig, hér talaði eitthvað við þeim sjálfsfrón og við áttum bara ótrúlega gott spjall það og ég mitt tók það upp og, eða þú veist, umtla, vissi það það var út af þátti, þætti og spiluðum það og svona, og það var þögn ég bara, er ekki allir brjálaðir, er ekki allir með mér brjálaðir yfir þessu, en það var bara þögn. Þannig að þegar við orðið kynheilbrigði svo ógeðslega stórt að því kynheilbrigði líka það felst líkið því frelsi til að stunda ekki kynlíf. Mm. Þú veist, hvernig ég sátt við minn líkama ef ég vil ekki stunda kynlíf? Hef ég frelsi til þess? Þannig að í grunninn það að vera heilbrigði manneskja líka að hafa alls konar frelsi og fá svolítið að vera þú. Og svo bara að gegja þessi til bara stór formleg skýring og ég meina eins og alþjóða heilbrigðisstofnunin með sér anga sem bara kynheilbrigði og frjósemisheilbrigði. Mm-hmm. Þinn í þessu líka frjósemi mm-hmm. og að vera laus við sjúkdóma en líka að losna við sjúkdóma eða sýkingar og hafa réttin á fræðslu og... Mér finnst áhugaverð skýring sko með að það ekki bara að laus við einhver vandamál heldur að líka til þess að vera bara að vera sátt með sjálfansi og hafa rauninni frelsi til þess að stunda kynlíf eða að hafa tækifærin til þess Já. Og svo framvegis það sé ekki bara að vera laus við það að vera með einhver vandamál mm-hmm. skilur það sé líka hinnangin, þú veist hvernig áttu í sem bestu stundum með öðru fólki mm-hmm. og svo framvegis skilur mm-hmm. mig og það fer alltaf inn í bara hvernig við erum að endurskilgreina heilbrigði Já. Og hvernig erum að endurskilgreina bara tilveruna Mm-hmm. Að því ég held að við sem ennþá svolítið komin stutt í að skilja heilbrigði. Já. Hvað heilbrigði? Að því við sjáum, við höfum svona útlitsmæli hvarða. Mm-hmm. Og veist, þú ert fitt, þú ert heilbrigður. Já. Þú ert með bauga, þú ert ekki heilbrigður. Við erum með alls konar svona sem við erum búin að læra bara, já, þetta getur að merki jóðskort eða eitthvað svona. Mm-hmm. En, veist, og, já, þessi mannskir feit,
ekki heilbrið, kannski náttúrulega því að þú varst hérna með hérna Evert sem talaði svolítið það en núna já, og ég hef alls konar því en hérna núna vitum við bara að þetta ekki svona svart og hvítt Nei, nákvæmlega Og hvað það að vera með skilina skilur við líkamann í einhverju ákveðni mælistöku sem samfélagsætti af heilbrigði þegar allt rotuð innan mm-hmm. Og hvernig það þegar allt en að gæsla bara fínt að innan þú búin að vinna massífa sjálfsvinnu en skilin þín samkvæmt þessu mælikvarða sýnir það ekki eins og fólk ætti að finnast það mm. Þú veist það svo við erum svo ný inn í þetta því við erum búin að segja fólki í svo margar aldir hvernig það á að vera og það svo magnað já, við vorum að tala normalisering í morgun einmitt við ættum eiginlega að vera með hlaðvarp upp í rúmi að þið fyrir svo steikt á matan sko. En við vorum að tala um þetta svo áhört, að því þú kemur sálfræðin líka það til eitthvað 600 greiningar eða eitthvað, þú veist, DSM stækkar bara stækkar sem og, sama og ECD skil, mm. það, þeir eru að reyna að strömlínulega þetta það bara fleiri undirflokkar þannig að allt þín fram að segja, ok, ef við erum með svona marga greiningar, hvað og hver er normal? Mm, nákvæmlega, þegar, hvað normal þegar fólk segja, þessu bara vertu úlfur núna sem búin að vera í þjálgósinu þegar við erum að segja við fólk, þú veist, þetta áverð svona eða hins einn, en við erum allt inni núna átt okkur á mannlegum fjölbreytileika þá verður þetta allt bara afgrætti það ekki líka að endurspeglast í líkamanum allir þessu fjölbreytileiki og hvað fæ ég í vöggugjöf út frá erðum og það allir mér bara svona snertir að því að, veist, kynlíf alltaf tekur á því bara sem manneski það að veist, lifa og anda að vera kynvera og bara svo hvernig þú tjáði þér ólíkt en þú ert líkaminn þinn og það hvernig við tölum oft líkamann það tengist alltaf mínu fæi beint og hvernig við tölum hvernig þið líður tengist alltaf mínu fæi og hvernig samfélagi svo tekur við þér tengist alltaf mínu fæi þannig að þarna fæi bara eitthvað svona ok, þegar við erum að tala heilbrigði þá þurfum við að staldra við þá þurfum við líka að bakka hvað að vera heilbrigður, þú veist og fyrir kynfærin þegar margir glíma á alls konar kynfæra skömm hvað að vera með heilbrigð kynfæri hver mælist ekki á það og líka þegar inn í kynfæristuna, eins og með margar forvarnir, var farið inn svolítið þetta, veist, ekki, passaði en við tölum aldrei heilbrigð þannig að og við sjáum þetta í öllu, mataræði öllu, öllu sem verum að breyta í samfélaginu Mér finnst það svolítið að fólk sem kemur með einfalda lausnir á mjög flóknum vandamálum, það meika bara ekki sens. Já. Það svo margt sem þarf að skoða, eins og talar skilur bara öll, til þess bara öll persónuleg þróun í lífinu, bara samspila milli gena, umhverfis, félagslegt og líkamlegs umhverfis, taugakerfis, hegðunar og svo framvegis. Það svo margt sem þarf að taka inn í myndina, fattar mig. Þannig að ein lausn þegar einhver segir, þetta svona, af því þetta svona og þetta hefur áhrif á þetta mjög veist að svolítið barnalega nálgun oft Það einföldun Já. Og það líka bara, það bara eitthvað hæ, ég sé orð með blæðandi sár ég ætla rétt að það plástur Já Það bara eitthvað, já, en ég með sýkingu í sárnu Já, settu þá bara nýjan plástur Já Það er aldrei bara eitthvað svona og hvað með sýkingu í sárnu? Hvernig sýking? Þarfti eitthvað lyf? Eða þú kannski líka alltaf líka klóra upp sárið þú veist það bara eitthvað svona eigum að setjast niður og að samtala þetta sár í staðan fyrir að byrja kaupanda í kassa á plástrum Já. Og svo bara, þú veist haldum áfram um daginn, það blæðir en ég menn það allan fyrir ekki fötin, þannig engin sér það þannig er ekki að trubla okkur Nei. Áfram gakk en núna erum við að segja bara eitthvað áfram gakk gengur ekki alveg og þá svo róttækt að setjast niður og vera bara hvað ef mér ætlar að líða vel sem ég hvernig lítur það út, hvað þarf ég til að líða vel að því samfélagi segir mér hvað ég þarf en hvernig finn ég röddina mína og hvernig að ég heyra röddina mína í öllu þessu þú veist, hérna, þetta bara svona þetta svona umferðar öngþveitis stórborgar niður hvernig heyrur í þér ef þú ert bara í látum allan daginn og allir buna á því stöðugt hvenær staldrar við og bara hvað finnst mér? Og ég vart ókslega mörg svona, hérna, svona einhvern veginn atvikum mínu lífi, eins og það að vera fullorinn og fatta að ég þyrst ekki að borða kjöt, það var
eitt að róttakast þessi í ykkur því ég held alltaf, þeir eru fullan að ég bara alltaf mikið að morgunkotna, því ég elska morgunkotna bara sigra morgunkotna, ég bara, nei sko, halló elska það, stípjó í bandaríkjunum oh my god, ég held bara, ég bara, fórnum maturverslunum ég bara svona minn fram til íbúðum minn lít út ég ætla bara að morgunkotna ég ætla að lifa morgunkotni og ég bara hvað, lífi verður geggja þú veist, Big með hérna Tom Hanks var bara einu uppáhaldsmyndunum mínum ég bara svona verður lífi þegar maður fullan þú veist, svo breytist eitthvað þegar maður fullan og maður fattar að sigra morgunkotni bara ekkit gott fyrir tennurnar og ekki gott fyrir líkamann og, og maður líður ekkit rosa vel að því að borða bara sigra morgunkotni svo, nei en hérna, en svo myndi ég þú veist, það alltaf sagt að borða kjötið eitt og kartöflurnar og það bara skammt á diskin og skammt á diskin og skammt á diskin svo allt hérna fór að vera samtal að græmmetisætur ekki bara klikka skrítið fólk og svo allt hérna fór að vera veganismi og alls konar fólk fór að stíga fram og ég bara hei, það má segja nei við kjöti það bara hvarlaði ekki svona að mér það hvarlaði ekki að mér að segja nei við kjöti fyrir en allt í núna ég bara hvað mér finnst kjöti ekkit svakalega gott þú veist ekki ég svona kvísla svona, og allt í núna ég bara hvað nei, mér langaði eiginlega bara í græmmeti það bara, á, eitthvað steit með þina bara, nei bara búin að bara kjöti og slumar gára bara fannst það eiginlega aldrei spes Ok, hvað hérna, hvar farið próteinni þitt og hvar farið næringuna og hvað hérna sko, ég get aldrei borðið að hætta bara kjöt, sko. Veist, ég get aldrei gert það og Það alveg alltaf, sama hvað aðri gera, sko. Nei, ég að tala bara, því ég þekki það svo mikið svona flórunna sem að færi yfir sig, sko. Algjörlega, og mér ást líka í þessu hérna, hvað fólk krefur mann Já, hvað næst? Eitthvað svona var eitthvað, herri. Bara slaka á, skilu, ég máli bara skinku eftir en mér sýnist svo, mér langar bara ekki þetta kjöt en mér fannst þetta líka feminista því ég man eftir þessu sko þegar ég var hérna svona kona ung kona, stefnum út að senunni svona milli 20, nei þetta alveg yngra, 17 til kannski 24 eitthvað svona þá þótti þetta eitthvað svona það var eitthvað svona staðalmynd stelpur borða bara salata þegar þeir eru megrun og þá þótti það svo mikið svona það var svo mikið yfirlýsing af hans steik það var svo mikið alvöru kona, það var svo mikið flott kona það var svo mikið kona sem þorir borða blóðu að steik og geta borða steik og ég manlega eftir að hafa þótt að gott stundum og vera bara eitthvað en svo fattaði ég líka, ég var pínu að gera út okkur ímynd eitthvað svona, ég nenni ekki að þú sett að segja mér að ég segi megrun að því að borða bara grænmeti þú veist þannig að það samfélagi líka breytist það breytir svo mörgum einstaklingum að þá þið bara, ó það pláss fyrir mig ó ég má vera svona, vei, halló samfélagi mitt bara taki mig fagnandi og ég hef allt í einu tungutak sem ókslega margir skilja að því það búið að tala svo mikið það þú veist, og þetta bara í smáu sem stóru, öll réttenda bara það, snýst svo mikið þetta. Ég tilheyri, og við þekkjum það, við mikilvæg þess að tilheyra, og hafa valið. Þú veist, þegar þú ert barn, þá borðar það sem á diskuninu. Og svo el ég mín börn upp þannig að ég bara eitthvað svona, nei, það er ekki að klára matinn, en við auðvitað hugum að mata svo, þannig að vandaði hvernig þú skamtaði, þú skamtaði sjálfur og hvað er í boði og hafa margt í boði, ekki bara eitt og, og svona allt önnur hugmyndafræði sem að hérna sem að sumum finnst náttúrulega galin en ég líka ekki að segja aðri þurfi að gera ég ætla bara að gera og svo kemur eitthvað svona hvað ef þau alla sín betna þeirra upp það þeirra frelsi og ég vil að þau finnir sína leið og þetta mín leið og þau vera kannski ósátt við hana þegar þau vera fullorðin það líka þeirra réttur það bara það að vera manneskja það að læra og sjá hvað við fjölbreytt og svo að finna sína eigin leið En það þýr ekki að mín hefur eitthvað verri að slæm, hún bara ekki svo sam og þín. Það finnst mér svo fallegt, þegar við fáum eitthvað pláss. Já. Og ég fæði verið bara eitthvað geggjabæki. Þú ert bara gaurin í alls konar íþróttum. Vá, en skemmtilegt og hvað færið út úr því og hvernig líður þér og ertu mikið úti og ertu búin að kynast mikið að fólki og eitthvað svona. Ég persónulega var bara í bókunum og nýt innveru rosa mikið líður ekki vel í hóp íþróttum en get hort á þar og alls konar allt er bara eitthvað dialog Já, sem ég mikilvæg því að við erum bara, eins og sem við erum manneskjur við erum ólík, við sjáum lífum við öðru sjögum og allt þarf að þurfum ég líka veltið fyrir mér og þú varst að tala maður er þetta ekki svolítið en leikunin snýstum að það svolítið að vera meðvitaður sjálf á sig sína eigin rödd og sína eigin líðan og svo framvegis og staldra eins við, eins og hvernig semst bara samfélagið
og að læra svolítið inn á, þú veist, sko, kannski grípa sjálfa sig, þú veist, hvað er ég að gera sem ég veit að við finna að ég er ekki að gera mig gott og af hverju er ég að gera? Er ég að gera bara út af því að einhver annar segir mér að gera til að það hendi öðrum með svo framvegis eða hvað er ég að gera sem ég bara svona sáttu við sjálfan mig, þú veist, hvað vil ég? Hvað vil ég? Hvað, hérna, hvað ekki hvað ég vil að aðrir að ég vilji, heldur hvað vil ég? Algjörlega. Er þetta ekki svolítið sem, sko... Það er ógeðslega flókið. Já, já, ógeðslega flókið. En ég held svona leikurinn sem lífi snýst að það er að vera meðvitaður þetta er ógeðslega, alla þessa flóknu eiginleika við lífið, en kynna sjálfum sér alltaf meira og meira og betur. Algjörlega. Eins og þú kemur inn á líka, taka annað fólk sem er öðru síma sjálfur eða hefur öðru sér í bakgrunni eða öðru sér skoðanir og langanir og allt þetta, það er bara plásur það líka og það er bara endislegt. Það var leiðilegt að við varum öll eins. En kannski að ekki fara sko, hvað ég að segja, að kynna sjálfum sér, grípa sjálfum sér, vera með þetta hvað gerir sér gott og hvað gerir sér ekki eins gott, kynna sjálfum sér, en að sama skapi að sko taka í fagnandi hvað við erum öðru sér og hvað við höfum mismunandi skólan og geta það átt í þeim samræðum, fattar mig. Og mér finnst sko, mér finnst í þessu þarf þetta alltaf, þurfum alltaf að hafa leiðarljósi að bara virðingu fyrir fjölbreytileikanum og að því við komum inn á an eins og með fitufordóma og annað að því við vitum miklu meira, við vitum meira um fjölbreytileikan bæði í líkamanum og andlega og allt þetta, að taka ekki annað fólk niður mér finnst það alltaf sem við þurfum að gæta það ef við sem ósamála eða ólíka eða hvað er að fara ekki að taka annað fólk niður eða láta því eitthvað einn líða verð með því eða segja því að þið eigi að líða verð með sig eða segja því að þú ert svona út af þessu þú veist, við þurfum aðeins sem að taka skref tilbaka Erum þá kannski fara of mikið í manneskuna eða Já, við fyrir rosalega mikið í manneskina og ég búin að hugsa þetta, ég veit ekki akkur, já, ég var að hugsa akkur ég fór ekki sagfræði að því ég virkilega áhuga sagfræði en svo að ég svo erfið með ártöl Já, ég var eitthvað sem að greindi eitthvað talnablind ég var rosa erfið með ártöl, þannig að hérna ég hugsaði bara sagfræði er ekki fyrir mig, að sagfræði er alltaf hvað var árið, ég get munað cirka öldina en ég get munað atburðin eins og hann hafði birst mér ljós lifandi, en það ekki sjens að ég muni, þú veist, annar november, bla bla, eitthvað. Nema hvað, að hérna, að því ég búin að vera að hugsa bara, ok, af hverju erum við eins og við erum og hvað segir sagan okkur og hérna, og ég meina við erum ekki búin að taka sem manneskjur neinum stórum stökkbreytingum í þróunarfræðinni, veist, við erum mjög svipað fólk og við vorum fyrir 200 árum og 300 árum og 400 árum, við erum ekki hérna með lengri hendur eða þú veist allt þetta og ég búin að segja, ok, þá voru aftökur og hýðingar og torgum og fólk fagnaði því, fólk mætti bara og horfði á annað fólk drepið, við gerum þetta ekki dag ég bara ok, þetta er samtalið svona í mannkynsun, þetta er svolítið stutt síðan að okkar þroski var þarna ok þá það eimir alveg að þessu en þá, af svona einhverju opinberi smánun aftöku ótta, fordómum að því að Skömm. Þetta bara á skömminni að því að hérna það búið móta DNAð okkar í bara margar aldir af ákveðni arfleith og það mun taka okkur tíma að vinna okkur út úr því og það er raunilega sama hvað það er og ég held að eins og að ég búin að segja feminismin okkur sinnum, það sem feminismin hefur gert er að hann gaf okkur hugmyndafræði og rödd til að tala og tjá okkur og nú eru óslega margi feministar, unga stelpur dag, eru mjög margar feministar og stoltar að því sem var ekki fyrir 20 árum. Jafnvel ekki eins og fyrir 10 árum. Og mér finnst eins og við erum að þróast áfram þar í ákveðna átt og við erum að takast á sem er eðlilegt og bara gott og heilbrigt fyrir samtalið. En það var sem eins og mikku kallana, mér finnst eins og hérna, mér líðstundum eins og þessi einn að tala kallmennskuna, þú veist, og þannig bara steini. Og mér finnst eins og við erum svona margar að flikkast á femniska vagnina þegar við sjáum hvað það gera okkur gott. Það finnst mér eins og þið strákarnir séu svolítið að verða eftir. Mér finnst eins og við, hérna, og ég ætla ekki að snúa senda upp í eitthvað, hérna, Battle of the Sexes, en mér finnst stundum eins og
í feminískri baráttunni þá erum við svo mikill sjálfskoðun, við fáum svo mikið pláss til þess mm-hmm. og að skoða söguna og hvað við komum og allt þetta og af hverju er þetta svona í dag og við erum bara að brjálaðar, skilur við. En mér finnst þið strákanir eru, hvar eru þið? Hvar eru þið í að vera brjálaðir yfir ykkar hlutskipti? Þú veist, það er svo hvernig svona, já, þið eru í forréttindastöðu og þið er bara vera sátt fyrir það og þú veist, hvar er ykkar reiði? Ég skil það ekki. Ég skil ekki samtalið milli kallmanna tilfinningarna sínar og sárin frá því æsku og uppeldið og uppgjörið við einaldi og svona, þú veist, mér finnst ég ekkit heyra í ykkur. Mér finnst við stelpunna tökum mikið pláss, sérstaklega hjá hver annari í þessu samtali sárin og sárin á sálin og svona. En ég veit ekki alveg hvar þið strákanir eruð. Hvað finnst þið vant að ég á strákum að kallum við tala þá? Svona... Pláss okay. og leyfi. Mm. Leyfi til að vera ógislega innlegur. Leyfi til að, innan gæsla, bara gefa færi á sér. Já, ertu að tala að í þeim skilningi að að berskjálda sig og hérna tala tilfinningar og allt það. Já, ekki bara tilfinningar, bara eins og ef þú ætlar að koma og tala eitthvað af ástríðu og hérna að þú upplifir ákveðin innlegni, hvaðan kemur að því? Þú veist, útskýrðu fyrir mér ef þú ert með einarða afstöðu gegn einhverju, hvað hérna í þínu tilfinningakerfi er að kvikna? Hvaðan kom þetta? Í staðinn fyrir bara, og mér finnst konur einhvern veginn að því að það er búið að segja okkur við sem svo mikla tilfinningaverur, þá hefur við meira pláss þarna, ég vil ekkert meina við sem meira tilfinningaverur, við hefum bara meira pláss til að tala út frá tilfinningum, að því að það er líka ætlast til þess af konum að þannig sem við kaldar og allt þetta. En mér finnst þér svo með strákana, mér finnst þér verða svo eftir á í mörgum samtölum að því að þeir tínast bara og það er svo það er svo langur gangur að innlegnum við strákum. Það setur hann svo komin í strákahóp, tíundabæk, kynfræðsla. Það er búið að vara mann massíft við þessum hóp, bara eil alltaf. Bara að þetta eru gaurar, þeir munu vera með dólk, þeir munu vera með skýt, þeir munu vera með læti, þú gætur að senda eitthvað út, þú veist, maður fær alveg bara svona mega, mega warnings. Svo hérna, eða við varanir. Svo kemur hann í tíma og ég vil meina, ég sé kalt maður í mér, það er rosa mikill gaur í mér og, maður bara, og þeir sjá Það er ekkert kjafta í gangi, þeir ekki fara að komast upp með neitt dólk, við erum bara frá eiga einn alvöru samtal. Og maður sér bara að það verður svona bara mega viðsnúningur. Og þeir bara eitthvað svona, það slaknar á þeim, maður bara strákar ekkert kjafta þeirna, ég var að gera þetta almennlega að sleppa þessu. Og þeir bara eitthvað svona, ekki máli, það er ekki verið að tala niður til okkar, það er ekki bara ákæfi sem svo svona hins einn, þetta verður bara einlagt samtal, hún ætla bara svara öllu. Sem við ætlum að spurja, það er ekkert sem situr nú hliðina og við megum tala allt. Og þetta er sem við höfum áhuga og við viljum tala ógeðslega mikið það. Og ég tengi alveg það að ég var alveg eins í tíundabæk. Ég ætlum að tala allt sem tengdist kynlífi. Mm. Þannig að þarna væri bara eitthvað, ég man þetta, ég man hvernig var að sitja þannig þó að ég hafi verið stelpa, þá bara ég man þessa tilfinningar, bara tökum þetta. Og þá allt í hennu, og ég fær bara alltaf gæsa að hugsa um þetta, þennan eina strák, að þetta var svo ótrúlega fallegt moment og þau hafa verið fleiri, en með þennan eina strák, allt í hennu sitju bara, og ég bara stóð fyrir fram á bekkin, og ég var bara strákin í nennis, ég nenni ekki að standa þetta fyrir framan ykkur. Tökum þetta dýpra. Ég sagði, þeir margir að byrja að stunda kynlíf, ég nenni ekki að hangi eins og glæri með það. Nú ætlum við bara að tala saman. Og þeir bara, ok, og ég labbaði bara inn í meða bekkin fyrir COVID. Og, hérna, og settist bara hjá þeim, og nú tölum við saman ykkur og hvernig ykkur líður. Ekkert kjaftaði. Og það skapaðist bara, það var eitthvað, það var eitthvað töfra í þessar kennslustofu, sátum bara ykkur hring, allt inn fór þeir að tala bara frammistöðu kvíða og kærustundar sínar og hvað þeir eru óöryggi þarna og hvað þeir eru að bera uppi hana og alls konar hátt sem þeir viti ekki og á ég ekki að láta henni líða betra og ég ekki að halda hana og hún kvíðin og við fórum, og ég bara, ó, ég fór sem ekki að gæsa það, við fórum á sem ekki að dýft og ég bara strákar. Þetta má ekki vera eina stundin sem við tölum svona. Hver grípur ykkur? Talar pappi ykkar eða mamma ykkar eða eigiði stóra sískin eða frændur eða veist, vin, ég veit ekki, sag, hver talar svona við ykkur? Þeir bara engin, við höfum aldrei talað svona á þeir og þeir voru bara að við munum ekki tala svona þegar þú ert farin og ég bara, það má ekki vera þannig. Þið erum með svo ógeðslega miklar áhyggjur og mörg sár og við vitum það eins og með kynfræðslu, drengir fá minni kynfræðslu. Og það er bara eitthvað svona hendi á smokkabakka og sagt, reddaði þér. Og núna bættum við ekki halda klámsi raunveruleikin, reddaði þér. Mm. Það er ekkert bara, ertu óttaslegin tippið, að þessi skrítið eða óðalegt eða það starfi ekki eins og það á starfa eða, þú veist, og hvernig á það að starfa og svona. Þannig að mér finnst,
elska að við konur sem að taka pláss augljóslega að því er kona og ég vil vera liðri að skapa það pláss en ég ótrúlega bara hjarta mitt slær líka fyrir drengina af því að ég hef verið með á grátandi í tíma hjá mér af því þeir fá ekkert pláss enginn sem tala við þá, enginn grípur þá og svo þegar ég tala við fullan að kall með þá þið bara eitthvað svona en maður fann notur þessu sjálfur skar ekki þessu vandamál, eitthvað svona hérna og ég bara eru það fucking djóka þú veist, þannig að mér finnst þetta svo erfitt að þið hjarta mitt virkilega slær fyrir fólki og hafa bara kyn og kynnað og allt þetta og þarna allt í einu og þarna finn ég að þarna heimur sem ég fæ ekki alveg að fara inn í líka bara kynns míns vegna og þeir eru með eitthvað svona skjaldborg hana. Og ég reyna að finna ok, hver kemst til ykkar hver skapar pláss og hvernig sköpu pláss þú veist, þannig þú ferð bara aðeins að fara í að tala þetta aðeins þessi sagt og sett ógeð skilur að þið verum svolítið líka í þerri Veist, upplifi ég, þið er svolítið ógeð, eitthvað ekki, hvað þið er, þú kallt mér ógeð? Nei. Nei, mér veist kallt mér næði, alveg til ógeð, veist, það til ógeðis fólk, en þá var það eiginlega ástu alltaf staldra við, akkur eftir ógeð, þú veist að haga þér svo ógeð, hver gangi á þér, það eru vilt engin sem vaknar á mátna og sér hægir ógeð, skilur þetta bara svona, þú veist það vanlíðan hana? Ég sé bara oft þannig, ég rifi oft upp sko eina sumarbústaðaferð sem ég fór í, fór ég með strákum sumarbústaðaferð við vorum bara vinahópurinn, við vorum tímans og það var bara að fara að skell í, þú veist, enda búst, var að fara að keira það, það var bara tónlist og drukkið og dansa og svona, og ég svona nei, ég var svona, byrjar að pæla í stóru spurningum í lífi og svona, nei, nú setjum stöðast niður og bara, hérna, segjum við eitthvað bara hver er okkar helstu tvö gildi og hérna, og við fórum bara hringin og síðan fórum við á hvað, hérna síðan fórum við í annar hring, hvað myndu þið sjá helst eftir ef við myndu deyja bara morgun Og út frá þessu myndaði svo trilltar samræður, þar sem menn voru bara að opna sig með sambandið og allt svona. Og ég held að ég talið fyrir hönd allra að við munum svo vel eftir þessu sumarbústaðaferð bara út af þessu samtali, skilur mig. Þannig að ég velti fyrir mér, það flóki kannski, en hvernig þá fáum við fleiri einstaklinga og fleiri kallmenn til þess að eiga í þessu samræðum því að ég held að séu margir sem líta einmitt á að opna sig og tala einhverja hluti sem eru óþægilegir fyrir þessi sjálfan séu veiklingamerki. En þvert á móti er það ekki veiklingamerki. Það er frekar styrkleikamerki. Algjörlega. Að berskjalda sig og þora að koma fram og þora að segja hluti og svo framvegis. Og það er líkil atriði því að tengjast öðru fólki. Það er bara berskjöldun. Og síðan síðan í staðinn fyrir að burðast með eitthvað, þá segiru frá einhverju Þá fara heldur bara, já, ég líka. Já. Bara, ég verið að pæla þessu líka og ég líka búin að eiga við þetta, skilunum. Ég farið í hátíðismann með vinum mínum og ég svona spyr hann út í eitthvað og sem svona erfitt að segja frá. Og hann segir bara allt góð og svona síðan opna ég mig eitthvað. Þá allt í hann opna hann sig á móti. Já, algjörlega. Þannig að þú veist, oft þegar maður heldur að maður sé eitthvað að eiga við eitthvað einn. Og bara þá er það bara alls ekki þannig. Að þetta er að skapa samfélag. Já. En ég velti ég fyrir mér, þú veist, hvernig við getum komið þessum skilabóðum og kennt, já, kallmönnum, tæki og tól, til þess að átta sig á það er ekki veikleiki, að berskjelda sig, heldur styrkleiki. Og hvernig við gefum þá kallmönnum pláss í því að opna sig og að tala hluti. Og svo framvegi, sko. Hvað var morgun eftir í bústanum? Já, það var bara ekki að það, sko. Það var ekkert svona, enginn var eitthvað fullar að skömm eða eftir sjá eða, ó, ég var svo drukkir í gær, eitthvað svona. Dró enginn í land eitthvað? Nei, alls ekki. Vá, frábært. Það var bara staðið með sínum orðum, sko. Og hérna, það var alls ekkert þannig að engin skömm þanniglega, sko. Sýnir eru bara rætt þess að bústaðið marga oft, sko. En þarna, en fóruðu ekki, er hefðið ekki fyrir aðra bústaðaferð? Nei, það er ekki. Ok. En þarna sérðu, þarna gafstu leyfi. Þú gafst leyfi fyrir samtal. Já. Og það er bara það sem fólk þar, það þarf þetta leyfi. Já, má ræða þetta hér. Menn ég ekki þurf að skammast mín að það hefur gert lítið úr mér, það hefur hlegið að mér, sem fer náttúrulega bara svona í kjarnan okkar.
við viljum ekki skammast okkar, þú veist, það svo ógeðslega sár, svo sár tilfinning, sko. Mm-hmm. Og það þurfa að vera bara fleiri rými, það sem að strákar gefa okkur öðrum þetta leyfi og ekki bara gefa okkur öðrum þetta leyfi, heldur líka kalla til ábyrðar. Þarna kemur á punkt. Segðu mér að. Já, og þegar þið verða að kalla hvern annan til ábyrðar, gagnvart tilfinningalífin ykkar og hugsunum ykkar. Eitt sem ég vil ræða því, ég sem velti fyrir mér, hvort það hafi verið of mikið lagt áherslu á það að fyrir alls konar réttindum, skilurðu, of mikið áherslu á það, hvað fyrst það að það of lítil áherslu á að tala ábyrð, því að réttindum fylgir ábyrð, þín réttindi eru mín ábyrð, fattar hvert ég að fara, okay, hvort það fyrir að tala meira Emmi það sem hún tala að við öxlum meiri ábyrgð. Við erum alltaf í meðverku samfélagi, wúhú, þú veist, og hluti af því að hérna, uppræta meðverkni er að taka ábyrgð. Mm. Og axla ábyrgð á sjálfum sér, tilfinningalífinu sínu, gjörðunum sínum og bara, já, bara sér, taka ábyrgð á sér, ekki ég svona út af þessu og þessu hinu. Mm-hmm. Bara, ok, ef ég átta með á því, ég glými við sár, þá það á minni ábyrgð. Mm-hmm. Að vinna með þau og laga með það þannig ég held að réttindabartan sé eitt og það þarf það mm-hmm. en svo annað algjörlega. Að taka ábyrgð já, algjörlega en þetta tvönt helst í hendur já, ég meldi fyrir hvort sé oflitla samræður ábyrgð fattar mig það hvort alltaf litla samræður ábyrgð bara það algjörlega það punktur, já og því ég tala mest fyrirurlega undirleikjandi í mínu flestu ábyrgð stundum sé ég bara einhverja drengi þeir eru bara titandi í sætinu sinni þeir eru bara svona eins og hafa aldrei heyrt bara að tala að axla ábyrðu sinni eigin lífi. Mm-hmm. Og ég spotta alltaf svona eitt, tvo sem eru bara gjössalega bara, bara hérna, eins og hafa aldrei heyrt áður. Nei, að því meina hvar ættu að hafa heyrt áður? Nókulega. Skilur mig, já. Hvar ættu að hafa heyrt að þegar þetta bara eitthvað, við erum, að því að við erum ennþá, já. Og bara í sögulegu samingi, þá erum við ennþá svo mikið, það var öðrum að kenna. Já. Þú veist, að því við erum líka í aðrir gera þetta svona, ég á að gera þetta svona, mér eru sett þessar reglur út að ég aðrir gera þetta svoleiðis og þá er þetta náttúrulega bara, þá svo erfitt að taka ábyrgð af því að þú ert bara eitthvað, það bara svona. Mm-hmm. Þú veist, það staldur við að taka ábyrgð á sér, er sjálfskoðun mm-hmm. og er uppgjör við æsku uppeldi og eigin framkomu gagnvart öðrum. Þú veist, þess vegna er náttúrulega sporin, ótrúlega tólsporakerfi og svona, ótrúlega stóri lífi margra því þá fjalla þetta meðal annars að axla ábyrðar að biðjast afsökunar hversu margar þekkir sem eiga erfitt með að biðjast afsökunar þegar þau koma illa fram og eru pínu bara svona ef ég loka augunum þá gleymst þetta þú veist þetta svona einar áskilja ef ég loka augunum þá ég ósýnilegur þetta pínu bara eitthvað herru tíminn leið það engin búin að minnast á það komi vika engin búin að minnast á það komi mánuður þetta gleymt og það að taka ábyrgð Þú veist, og að taka ábyrgð á sér líka í samskiptum sem þið líður illa í og þá jafnvel að fjarlæðið úr því og setja mörk, þetta líka setja mörk, það nýtt fyrir okkur mm-hmm. að setja fólki mörk, að því að vera meðvirk. Mm-hmm. Og það að vera bara eitthvað svona, já, hann bara móðgaði mig ógæslega mikið, kæst það muni alltaf að segja þetta, það getur engin móðgaði nema þú sjálfur. Mm-hmm. Af hverju móðgaðist þú út af þessari manneski hafði einhverja skoðun eða álit á þér, af hverju tókstu það til því? Það þitt alltaf að staldra hérna við. Mm-hmm. Og bara af hverju ég að taka þetta til mín? Og hver mín ábyrgð gagnvart mér? Það ógeðslega stór spurning. Mm-hmm. Og ég held að, og þetta er bara eina grunnspurningunum í kynlífi. Þú veist, þú verður rétt svo að klóra eitthvað svona samþyggi, eitthvað hérna mörg. Og ég held að samtala ábyrgð. Ég veit ekki hvað langt ég það. Við erum ekki alveg komið þangað sko það er mín upplifun sko mm-hmm. að við erum ekki alveg komið þangað að taka ábyrgð á okkur í kynlífi Þetta er magnað Þetta er magnað en þá líka verður maður svolítið pínu einhvern veginn skrýtna mannskjan sem er óslega krefjandi Já. Og af hverju og af hverju og af hverju og hvernig og hvað og hvað svo og mm-hmm. Þegar fólk bara eitthvað svona, ég bara reyna að komast í einn daginn. Mm-hmm. Ég bara reyna borða abjumjólk, mæti vinnuna, sinna börnunum, elda kvöldmat og kveikja Netflix. Það nefnilega málið, sko. Það miklu auðveldar að gera það, að fattar mig. Já. Og eins og tala að sópa hlutum undir teppið, sko. Þú veist, já, líka. Segja eitthvað, að axla ekki ábyrða þetta fer bara, en
Nei, sjá hvað við höfum geggjað samfélag. Við höfum svo geggjað samfélag til að deyfa og dreifa athygli. Já. Við erum búin að búa til massíft samfélag. Þú veist, keftuður eitthvað, fáðuður eitthvað, gerðu eitthvað. Við erum svo mikið í bara la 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 la. Það ekkert skrítið að fólk sem athyglisfest og ofvirkni, ef maður skilur því það bara eitthvað svona ég ætla ekki að fara að rótunum, ég ætla að gera eitthvað annað. Þú veist, og það er íslenski hátturinn, myndi ég segja svolítið mikið. Mm-hmm. Vinna ókslega mikið, að fylta pening, útlanda eða bara bara bara. Keira áfram, aldrei staldra við. Aldrei staldra við. Nei, ég held að það sé algjörlíkil. Já. Aðeins bara. Og ég held að fólk líka þurfa átt að segja, sko, þegar maður að tala ábyrgð og okkur svona og sjálfskoðun, þá ekki verið að tala að þú sýst að fara að líta í allar upplifanir og allt verður læknað og heilað og þú allt inni getur gengið á tjötninni. Það enginn að tala það. En það alltaf leið eins og kerstin mín. Við fórum hérna á svona eiginlega fyrsta stefnumóta okkar, annir stefnumóta okkar, öðru stefnumóta, já. Það voru við eitthvað í göngutúru okkurna. Og ég segi hann frá hvað eru mín blæðandi sár. Ég segi bara, þetta eru blæðandi sár. Ég er mjög meðvituð þau, ég reyna að hugsa þau, ég reyna að laga þau, en ég vil að þú vitir þetta er ekki að fara. Þetta er þarna, þetta er hluti af mér, ég reyna að vera meðvituð það, þetta mun koma upp í samtali og bara þá veistu af því. Mm-hmm. Hann eitthvað, já, ok, og ég bara eitthvað þá, ég vildi bara segja það. Mm-hmm. Af því að þetta eru líka nokkri triggerpunktar á mér, þannig að þegar samtali fer þangað, þá bara þetta fer í kjarnan minn og þú veist þú eitt af því til dæmis ólétta það bara það fer svona framhjá öllum vörnum og bara beint inn í hjarta og ég bara alveg hér mm-hmm. og ég með breytt bak og ég get tekið mjög margt en svo alveg sömu hlutir sem að ég bara það fer illa í mig og við vorum að tala um þetta við vorum að tala um líkamann í gær, við vorum í sundi og vorum að tala um hérna ég vorum að tala um alls konar líkama og líkamsímynd og eitthvað svona. Og ég var hægt að segja, ég sagði hérna að ég var svona bara nokk sátt með mig og bara ánum með mig og allt þetta og svo var ég að segja, ég sagði, en ég viðkom fyrir hérna, ég viðkom fyrir bumbunni og alltaf var viðkom fyrir bumbunni og hann bara eitthvað bumbunni og við erum ekki að tala þetta. Og ég sagði, já, ég ekki viðkom fyrir út af sko eitthvað svona að þú ert feit bumba. Ég viðkom fyrir því út af, ég fengi spurninguna, ertu ólétt? Ég sagði, þegar ég feituvöxtur kvenlegs míns, fyrst bara konunnar mm-hmm. í minni fjölskyldu, fá svona hálgjöða óléttbumbi, eða svona útstæðan maga og hérna og það það fer bara inn í hjarta mitt, ef ég spurðast þau ólétt, af því að þar liggur sár hjá mér af því ég hef, veist, mist fóstur oft og hefur orðið erfitt fyrir maður að verða ólétt og svo núna þá má ég ekki verða ólétt og þú veist, þetta er bara svona sár sem ég næ ekki alveg heila, það er þarna ég veit af því, ég vinn úr því skilur, en þarna ferði í bara þú ert að minna mig á þetta þú veist, þarna ferði í bara neða, ég ekki ólétt og ég þarf að segja orðin upp átt við þig, skilur mig hann var alveg, já, ok, ég er ekki að pæli eitthvað sem hristist eða skilur, eða fellingar eða eitthvað þarna ferði þetta hjá mér og ég held að hjá mörgum þegar við leifum okkur að gera þessar tengingar og þessar brautir og stöldrum við, þá allt í nú skiljum við betur og þá getum við betur líka varið okkur. Mm-hmm. Þú veist, þannig að mér þetta svo magnað í öll þessu samtali að leifa sér svona sjálfstækkinguna að fara í bara eitthvað svona, já, ó, þess vegna ég viðkom fyrir þessu. Algjörlega. Og þekkja sko, þekkja sjálfa sig og sína svona skuggahliðar, úst, hvernig þú bregst við, það er alltaf einhver skilaboð, skilur, hvernig þið líður, það er alltaf einhver skilaboð að sé ekki allt með feldu eða það kom eitthvað komment sem þú bregst öðru sér við og hvað var það, skilur, að vera forvitin hvað náði til mín hana og af hverju og svo framme, það getur staldra mig og skoða sjálfa sig þarna og gripi sjálfa sig, skilur mig, og það er ekki þar með að segja að það sé bara að koma á hreint, hún er að grípa sjálfa átta á því, þetta er kannski eitthvað sem fylgið er bara alltaf, mm-hmm. skilur mig. Algjörlega. En að vera meðveitaður það. En mér finnst að því við erum að tala líka ábyrðana, mér finnst ábyrða samtal, og þar ég alveg bara drullu meðverk og seku mjög margt, en hérna, við köllum ekkert vin okkar til ábyrðar. Mm. Og veist, auðvitað fyrirgjöf við vinum okkar alls konar. Já. En við eigum ekki samtal, bara hefur þú virkilega særðir mig þegar þú sagðir þetta. Við gefum vinum okkar heldur ekkert endilega tæki frá að biða okkur afsökunar. Nei. Þannig að við berum alls konar og fyrirgefum í hljóði en við hefum kannski okkur hefði gagnast svo sem mikið á því að segja bara hann fórstu við mörkin mín mm-hmm. og ég ætla mig sér sambandi núna þar sem að hérna ég sko aldeilis kvöld það ábyrðar og það ógeðslega fullnámslegt og krefjandi að vera bara herðu hérna getum við rætt þetta eins en ég finn að því að ég krafin ábyrð
að þá kref ég líka ábyrgð tilbaka mm-hmm. og bara eitthvað svona, herri, mig langa aðeins að fara í gegnum þetta mál og tala þetta. Bara að, já, ok, þú veist, og það getur verið alls konar. Það getur verið, þú fórst við mörki mín að það getur líka verið, þú veist, ég glými við vanlíðan þrjá daga í mánuði þetta fyrirtíðaspennu. Ég verð skrítin, ég verð rosalega leið, ég verð leiðinleg og bara eitthvað svona, og nú erum við átt okkur á því hvar það í dagatalinu. Bara eitthvað hérna, þannig bara getum við undirbúið okkur andlega, af því að það mun alltaf koma mér jafn mikið á óvart, en þú þá allan að veist það. Ef ég orðin skrítin, þá hljótu að vera nálgast mánaðamótin. Og þá hlýti ég að vera að fara að byrja blæðingum. Bara eitthvað svona hérna, bara já, ok, og það ekkert sem við getum gert. Ég bara, nei, þetta bara náttúran og hormón, en ég mun ekki bara kennsla þetta. Mm-hmm. Þú veist, það bara, þetta mun alltaf koma mér jafn mikið óvart. Bara eitthvað, já, ok, magnað. Ég bara, kannski hættu að setja í dagatali, þannig við vitum bara, ef það eitthvað eitthvað styrkt og skrýti, mm-hmm. og þetta þessi dagar, þá getur það verið ein skýring. Mm-hmm. En þú veist, alltaf að taka ábyrgð samtali, segi mm-hmm. það ekki. En þetta er svo róttækt af því að því ég tala við fólk sambandi þeirra, það svo mikið í þögninni. Já. Ég nenni ekki takkina slag. Býð með það. Já. Ég hérna sopaði við teppið. Já. Það ég hefði ekki vandamál, ég bara hérna betra bara sleppa þessu að verður rugla bara gleymur þessu og svona. Já. Já. Hvað gerist því að þú sopar einu vandamáli, sem sopar öðru vandamáli, Já. Sem sopar þriða vandamálinu. Hvað gerist þá? 3-4 ár? Ætlar að taka á 100 vandamálum í einu? Algjörlega. Hvað gerist þá? Töluvert erfiðara heldur en að takast á við eitt vandamál einu og ræða það mm-hmm. sem held ég splundur oft sambandum skilur mig. Já, bara, veist, ég hef verið óhamingi samur í 5 ár í sambandinu. Ég bara svona hvenær á þessum 5 árum þetta ekki huga að ræða það? Já. Eða hvað ertu óhamingi samur með? Já, einmitt. Og ég held það að þú veist, ef þú frestar hlutunum frestar vandamálum mm-hmm. eins og bara í, ef við tökum bara út við erum að tala sambönd mm-hmm. og frestaði að tala hluti ég alveg svona, ég of fyrir hreinskilin sko, ég bara strax að finna eitthvað, ég bara segja og bara stundum geti svona beðið þangað að gerist kannski 3 svar eða eitthvað svona sem að bögga mig og þá mm-hmm. geti sagt það en ef þú ert alltaf að fresta ákveðnum hlutum mm-hmm. að það verður það stórt á endanum að það verður kannski það stórt að það ekki að takast á það sko. Já, absolutt og en það erfitt, það krefjandi ógeðslega krefjandi bara heyrðu, nú þurfum við að ræða þetta hérna Já. Það bara erfitt. Já, en það magnaði sem ég erst maður samt að lært er að það erfitt, mm. en oft það leist með bara, vá, mér þykir það bara afskaplega leitt, fyrir gæðu. Já. Pössum þetta næst. Svo bara, já, það tök 30 sekundur. Nákvæmlega. Og svo getur maður sagt bara, ok, takk, ég tekum móti afsökunarbeiðninni, ég þarf smá tíma til að jafna mig, ég þarf eins að fá að sita með þetta, mm-hmm. finn ég ennþá svolítið sár eða þetta pínu í kerfinu mínu, en þú veist, ég ætla ekki að krefja þið 1000 sinnum afsökunarbeiðni og ég ætla ekki að refsa þér, ég tekum móti þessu, en getur þú gefið mig pláss. Og í þeirri plási kannski þögn eða ég þarf eins að fara eða hvernig sem það en bara þetta sé að ég ekki að refsa þér ég ekki að, þú ert ekki að fara hérna niður á 4 og grátbyðja heldur bara, ég þarf plás mm-hmm. eða þá bara, já, ok takk, ég þurfti bara að heyra þetta ég þurfti bara að heyra þig, taka ábyrgð á þér og við getum haldið áfram mm-hmm. og ég held að þessi líkilandið sem nefndi líka að geta verið þess að einslíku sem er bara svona, já veist, ekki bara, þú færið þá reyndir þú strax í tilbaka á hinn einstu lífum, skilur mig, Nei. Að geta skoða þessi, að það gæti verið eitthvað til í þessu hjá henni, skilur mig, eða, mm-hmm. að, og líka það eins og þú segir, að geta gefið sér rými og tíma að þurfi ekki að svarast að svona á að prósessa hluti og svo framvegis og kannski getur sammála einhverju, kannski getur ekki sammála öðru og svo framvegis. Algjörlega. Þannig að ég held sé alveg ákveðin list, við þurfum að halda áfram henni það ekki. Jó, hvað, mikið eftir það? Erum við með 4000 spurningar? Já, hvað hérna? Við erum sko búin að vera í, held ég, meir en klukkutíma. Já, ég hérna... Að ég var að flytja að vera að beða mig hérna líklana íbúðinu sem ég ætla að skilja fyrir þetta. Ok. Alltaf onnit. Hvað miskilur fólk við þig? Hvað á fólk til með haldinu sem er ekki rétt? Sko, það er svolítið erfitt að því að Ef fólk upplifir mig á ákveðin hátt, þá ekkert mitt að segja þessi röngu upplifun, þú veist, það bara hvernig þeim finnst ég vera, þá bara ok. En ég veit ég fyrir taugarnar á mörgum, fólk finnst ég, sum finnst ég hérna, athyglissjúk og ofvirk og sum finnst ég tilætlunarsöm, sum finnst ég góð með mig, hrokafull, sum finnst ég besserwisser, sum finnst ég bara leiðileg og allt þetta má. Og allt þetta til í mér, þú veist. Ég held að
ég held sko að það ég búin að vinna svo ógæðslega mikið í því að fjarlæga mig frá því að vera sár yfir hvað fólk finnst mig heldur að hlusta á það og vera eitthvað svona, já, finnst þér í hrókafell? Já, ok, getur það hans, hérna, getur það komið dæmi þannig að annarkosti get ég tekið til mín og breytt eða þá ég get verið bara eitthvað já, ok, æja, ég meinti það nú ekki þannig leðilt að það skilist þannig eða þá ég get verið bara ó, ok, þetta ekkert mig þetta þig þú ert að tala þig og ert að setja það á mig ég vil fara að sína tilfinningar á þig já, og ég lendi ég hef oft lendi því það sem ég hef fundið rosalega reiði frá fólki og ég hef setið og verið bara vá, já, ekkert í þessu og það hef verið bara og þú ert svo svona svona og ég hef verið bara nei, ég var þetta ekki veistu, og verið bara eitthvað svona vá og hvað virka fyrir því? Því að þú talar að þú tekur frekar forvitið aðbrós bara, já, ok, lífið þannig og spyrir spurninga vel í staðin fyrir að fara í vörn, Já, þessi, hvernig... Það bara ekovinna, það massíf ekovinna, lífið ekovinna, þetta fjóka. Ég, hérna, ég fann það sko, svo allaslegt, fyrir svona 8 árum síðan, þá varð ég mjög hörundsár yfir ákveðnu atviki, það var svona fjölmjöla atvik og hérna, og ég fann, ég varð reið, ég varð ógæðslar, ég varð berjáluð, mér fannst þetta ósangjant, mér fannst þetta veist það umfjöllun af mig, mér fannst hún ósangjant mér fannst hún rætin, mér fannst hún leiðinleg og ég fann bara egoið mitt nötraði ég var svo reið og þá var ég bara já, þetta áhugavert ok, ef við ætlum að vinna þessa vinnu, við ætlum að gera hana vel og almennlega, þá þurfum við að geyma egoið eftir heima, að þetta snýst ekkit mig Þetta snýst ekkit að vera kynfræðingur Íslands eða elskið mig eða gefa mér ókeypis snakk. Eða skilur mig. Mm. Þetta snýst ekkit mig sem persónu. Þetta snýst hljómar svona, jesú. En það snýst samt boðskapin. Þetta snýst málefni. Þetta snýst líf annara. Ég skipti mjög litlu máli í því samhengi, skilur við. Ég bara mannskjan sem hef okkur hluti að segja og reyni að mæta fólki þar sem það og það vinnan. Þannig að það hvort að ég sé hérna skemmtilega, leiðilega eða sæt eða mjóða, feita, ljóta, hvað sem það skiptir bara eiginlega engu máli og ef fólk að segja mér hvernig ég en ég veit að ég vinn af heillendum og ég veit að þetta ekki þann sem ég kem, þá þið bara að sleppa því og bara þetta ekki mig, þetta þig, ég veit frá hvað punkti ég kem, ég veit af hverju ég segja sem ég segi, ég veit út frá hverju ég vinn, skilur mig, að þá verð ég bara að sita með og leifa fólki að hafa allar svo skoðin og allar svo upplifanir og ekki eldast vera að breyta nei, sjáðu, ég í alvörinni að ég á frábært fólk í kringum mig sem bara virkilega elskar mig eins og ég og ég tel mig mjög verndaða af því fólki af því að kjarnin þeirra var alltaf verið bara já, þú ert alls konar og þú ert alveg oft óþólandi eins og allir eru en við elskum þig, þannig að það er pláss fyrir þig og plássið þitt er hjá okkur. Þannig að ég fer bara í svolítið kjarnan minn, fæ náttúrulega næringu þar og fæ bara hvernig vörn og, hérna, og held svo bara áfram og fatta að veist, þetta ekkit ég skipti bara einhver máli í þessu þetta ekki mig og ef þér liður betur að hafa einhverja hatrama skoðun á mér eða gera mér upp hitt á þetta þá það aftur bara þig skilur mig, þannig að það að sleppa þessu og að taka ekki hlutum persónlega það líka bara eitthvað svona, það crazy sko, það crazy að þurfa ekki að vera í kannski ákveðni merkjaveru, ekki það mér stæli gaman að líta smart út og ég reyni alveg að gera það en ég þarf þess ekki, ég þarf ekki hitt á þetta fyrir hina skilurðu mig, ég þarf ekki að greiða mér hárið þó að konin sem sagt að það eiga að vera með fallegt hár sem á vera svona hins einn ég má það, og ef þér finnst hárið mitt ljótt þá það allt í læg ég tek bara fulla ábyrgð á því að þetta bara mitt hár og leiðilt að stuði þig, en þú ætti kannski staldra við að skoða þar af hverju það að stuði af hverju skipti ég þig einhverju máli af hverju það láta mig vera fyrir þér ég það bara alls ekki sko. Og vera einhvern veginn með ótrúlega skýran tilgang ótrúlega kjarnan tilgang þá auðveldra að sleppa egonu Og það þýðir ekki að ég get ekki verið orðið sár eða veist, hörundsár og alls konar. Ég get alveg orðið það. En það allt
allt öðruvísi af því að ég fann að með því að fari massífa ekofinu þá fann ég hvað ég var miklu betri gagnvart öllum öðrum og ég var orðin bara eitthvað svona, mér fannst ég svo ljót við marga, veist, hvort sem ég sagði að beint við þá eða ekki þá var ég bara svona, njö, því byrja eitthvað svona röfli við einhverju fólki og ég var bara, oj ertu þessi típa? Bara nei, þú ert ekki þessi típa, bara ekki sjens ég bara leiði það ekki, vil ekki vera svona mér þetta ógeð og allt í hennu núna ég komin að þann stað að ég get mætt svo mikið af fólki og verið bara eitthvað ok, allt í lagi þú átt líka pláss, þú veist þurfum ekki að sammála, þú átt alveg pláss og þetta pirra mig ekki og það stuðar mig ekki og ég ekki órugg yfir hin og þessu ég bara eitthvað svona ok, allt í lagi og ég hún rosa næmlik á fólk ég yfirleitt fljóta pikka upp þegar ég fyrir taugarnar á fólki þá bara bakka ég rosa mikið og reyni bara að veist, vera hérna bara draga úr öllu að því að hérna, þessar mannski líður augljóslega eitthvað illa, hann finnst eitthvað óþægilegt hérna og þá bara passa maður svolítið upp á ég þarf ekkert að vera bara pá, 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 tippi bigger eitthvað hérna, þegar ég sé að þetta erfitt fyrir þessar mannsku, þá bara get ég dregið í land, að þetta ekki fólki í kjarnanum mínum, það fólk sem ég kannski að vinna með eða þar veist, að umgangast og þar vil ég mæta öllum þar sem þeim eru og bara gefa þeim það pláss Þannig að ég veit ekki, við það að vinna svona og finna skýran tilgang, að þá róaðist líka bara kerfið mitt alveg massíft. Og við það hérna, að læra svona mikið um mig og læra svona mikið um samfélögin sem ég tilheyri og það að ala upp börn sem eru af þér en svaka ólík þér á margan hátt eða jafnvel spegil af þér og þú ert bara eitthvað Oh my god, ég á þessum aldri. Hvað þurfti ég? Hvað hefði ég viljað? Og hvernig get ég núna mögulega mætti? Þú veist, þetta allt sem við erum að gera svo ógeðslega heilandi. Og ef maður leifir því að vera þannig og hefur svolítið gaman að þessar sjálfsvinnu, þá sé hellings að sásöka þarna. Þá er þetta bara svona magnað ferðalag, sko. Og þá finnst mér bara svona, þá einhvern veginn fer maður í eitthvað svona, veist, uppáhaldstími dags hjá mér til dæmis er að vakna, ég alltaf ógeðslega spennt fyrir hvað framöndan í þessum degi, hvernig lítur hann út, hvað gerist veist, hver verður veigimanns eitthvað svona, þannig að ég bara geðvegt svona lífsglöð og þakklátt og hérna og bara langar ógeðslega líka að vera styðjandi afl við fólk Algjörlega, mér erst að orða þetta svo vel að þetta snýst ekki þig, þetta ekki persónulegt, þetta þú hefur greinilega veist bara nákvæmlega hvað þú stendur fyrir. Þú veist nákvæmlega hver þinn tilgangur hvað, eins og þú talar með hérna, hvað skilabóðum úr það búa og hvað þú hefur trú á. Og þegar held ég að þegar maður er meðvitaður sig sjálfan og hvað maður stendur fyrir og hvað drífur mann áfram og hvað maður vill koma framfæri og svo fram með þessu og hvað maður hefur trú á, þá fer hitt svolítið að skipta minna máli þegar fólk fer í persónuna, skilur mig. Já, algjörlega og mitt líka og ég hef alveg sagt þeirlega frá því ég byrjaði mitt var svolítið að hérna, að gefa fólki pláss, gefa einstaklingu pláss því ég er svo ótrúlega mikil trú á sko, einstaklingsframtækinu og hvað einstaklingurinn mikilvægur og svo í samfélaginu og í samfélagslegu hérna, tilliti að ef ég næ að styrkja eða efla einstaklingur með stórt net í kringu sig og þess að það er bara vinnan sem maður á að vera að vinna það er ekki að vera viðurkenningar, skilur við þá ekki að vera þessi sem er frægur eða vinsæll, gúttirar mann þú veist, þetta ágjör þannig, þetta á bara að vera fólk líður allt innu vel með sig út að einhver skilaboð náðu áliðis fólk ber þau skilaboð áfram og þetta er svona fótgöngu þú veist, þetta er bara svona grasróta hreyfing sem grasróta hreyfingar eru að það er bara einn maður virkja næsta mann og ég hef svo ótrúlega mikla að trúa því, auðvitað er ógeðslega gaman að fá viðurkenningar, ég segi það ekki, og þar egoð mitt er alveg pínu þannig, ég verð alveg alltaf sár ef ég fæ ekki einhverja viðurkenningu sem að ég eitthvað svona, mig langa því þetta, og ég tek með tími það, og ég bara eitthvað svona, ok, litla ego, slökum nú ná, hinn voru betra en þú, og svo eigum við samtali, ég hef litla ego mitt, og bara, já, ég veit, mig langaði bara svo ógeðslega mikið, já, ég veit, en deltir lagi. Já, ég veit. Þú veist, eitthvað sagði það og ég nostra, þú veist, ég er alveg, ég var fá okkur, hversu slöðu köku og eiga smá samtali. Þú veist, ég tek alveg knúsið á þetta. En
En það svo gott að vita bara æ þá bara egoið mitt, þú veist, egoið mitt var bara sært. Mér langaði bara vera þarna séð og viðurkennd og bara knúsuð. Þú veist, að því við leitum alltaf öll eftir viðurkenningu á bara mismunandi stöðum. En þú veist, og það náttúrulega sem samfélagsmiðlar hafa gefið okkur, ólíkt kannski mörgum sem eru alltaf horfi í lækin og allt þetta. Ég bara, ég hef aldrei upplifað annað en samfélag. Þú veist, eins og samfélagsmiðlum, það bara skjaldborg. Ég bara með fólk þarna úti sem bara eitthvað svona bara takk. Það bara endalsa þakkir, það sem ekki væntum þykja og það svo mikið bara, ég ætla að grípa þig. Og bara fólk sem ég aldrei séð, veit ekkert hver er og fólk kemur bara til mín bara í búðum og bara alls konar stöðum og bara eitthvað svona, langa bara þakka þér fyrir og, veist, og mann klöknar og maður verður bara eitthvað svona takk. Og þetta ekki ego, ég skipti máli þetta bara oh my god, þú átt meira pláss núna, þú sem manneskja sem komst inn í búðinni, áttir núna meira pláss fyrir sjálfa þig, þér liði betur, þegar þú kemur betur fram við fólki í kringu þig, en þú líka upplifir að ég get gefið það pláss að þú getur komið timmin í búðinu og sagt takk. Þá ég bara eitthvað svona, ok, við erum á réttir leið, við erum að gera eitthvað rétt hérna. Þannig að Mér veist það svo geggjað, sko. Algjörlega, og þessi margföldrun áhrif líka, þú veist, með það sem maður gerir, ég hef svo mikla trúið, sumir hugsa bara að maður bara eitt sannkotna af 7 biljónum og skiptir ekki máli hvað maður gerir dagstæðlega, ég tel það bara einfaldlega rámt, af því að það sem maður gerir skiptir frekar öll máli, að mínum að því að hvernig þú, þínar ákvarðanir og það sem þú gerir á hverjum degi, það hefur áhrif á þig sjálfan, það hefur áhrif á fólki í kringu þig. Algjörlega. Það hefur áhrif á vinnufélagana, fjölskyldumeðlimi, þú veist, eitthvað sem stundar hreyfingu með, það hefur síðan áhrif á þeirra fjölskyldumeðlimur og þeirra vini. Þetta er ábyrgðarleysi. Já. Þetta er bara ekki ábyrgð á sér, ég skipti engu máli. Ef þú, sem einn einstaklingur, fremur ofbeldisverk gagnvart annarri manneskju, þá áttum við okkur á því að þú skiptir máli. Þú skiptir sko aldeilis heldis helling máli fyrir þessa manneskju og samfélag okkar í heildar ást að við verum með fangils og annað af því að við köllum það fólk til ábyrðar. Já. En að taka ábyrgð á sér í hina áttina, það bara samtal sem nýtt. Algjörlega. Hvað er náttborin hér? Sko, þegar ég átti náttborð að því að flytja en hérna, það yfirleitt svona þrjár bækur, núna ég ljósa rosa mikið að lesa mig til opin sambönd opin hjónabönd og svo les mér stað mjög áhugavert og mér bara þykja mjög lengi þótt að líka, ég heila uppgötað þegar ég byrjaði náminu, þannig ég búin að lesa mig til það í alveg 10 ár og reyna að sanga mér öllu þeim bókmöndu sem skrifar það sleipefni alltaf vasklas og steinar öll í steinum, ég svona eins og 5 ára krakki, ég finnir í 4 og 10 steina og kaupi líka svona orkusteina og þess að þar og ég alltaf með steina í vasanum þannig að það alltaf á borðinu mínu og stundum eins og ef ég óörugg, en ég er ekki óörugg með þér sko, því að við hist einn svona áður mér leði svo ógíslega vel með þér að ég var bara eitthvað svona vá, missi svo örugg en ef ég fyrir viðtöl, það sem ég óörugg ég veit ekki alveg hvað ég að og ég upplifa það og kannski aðeins að fara að grilla eða ég eitthvað bara, ég upplifa eitthvað óryggi, þá ég mjög oft með alls konar steina í vasanum eða í höndunum og... Já, ok. Bara... Þannig komstu ekki með það núna því að Nei. Þú upplifir, ok. Ég tekur sér hrósi. Já, bara svo ókslega fyndi, bara þegar við hittumst fyrst, ég bara, já, ok. Bara kerfi mitt bara svona, róaðist neyr og það gerði ekkert við alla, sko. Og ég bara svona, já, ok. Og þetta bara treysta innsæi sitt. Já. Bregst við fólki og hvað maður telur sig þurfa að vera og mæta. Og þú ert líka svo að því að þú mætir með einlægnina, þá er svo auðvilt fyrir mig að vera bara, já, ekki það pláss. Þú gast leyfi, hér einlægni, það má. Þú veist, ef að þú væri rosa mikið í gauragýr, ég segi bara gauragýr að því ég nota það fyrir sjálfum mig, ég væri rosa mikið bara, já, segja, tölmum rísvanda, þá hefði ég speglaði og mættir þar. Þá hefði ég ekki farið í eitthvað tilfinning að kláma um ábyrð. Skilur mig þá ég bara, ok, tölum við rísvanda, þú veist. Þannig að maður líka spegla náttúrulega þann sem maður mætir. Algjörlega. Og þetta er rosa mikið, þú veist, þetta er bara rosa mikið ég er svona. Og ég er til dæmis yfirleitt svona trún og vinkonan. Þessi, í mínum vinahóp, þar er ég pínur svona, en hvernig líður í alvörunni? Þú veist, alveg þessi típa. Já. Og stundum er ég bara, ó, akkur er ég ekki bara skemmtilega dett í það vinkonan? Já. Vá, ég teki bara mjög mikið við það. Því að maður finnir líka sko að ég hef bara heyrt þetta að ég náttúrulega sko fólk sem kemur tíminn bara í svolfræði, svona þjólanarsvolfræði tíma og fleira og bara að ég sé með
gott að tala mig og með góða nærveru en líka finn ég eins og í partíum að kemur fólk tíminn til að tala sérstaklega að koma í smá áfengi sko þá talar það ákveðin mál og ég á það til að lenda í samræðum sem eru djúp sem mér finnst ekkert vera djúp bara basic samtal og fólk bara ég væri þvílíkt djúpur samtali bekka ég bara þetta bara eins og ég gera hverjum degi en ég rosa forvitin sambönd varandi opin sambönd og það af því að það og kannski munin á því að vera með einhverjum einum aðala og það sem kannski virðist vera meira að fólk sé að fara sóló og vera með mörgum aðalum gegnum lífsskeiðið eða fattar mig, að það sé hugmyndin að þú eigi að vera með einum aðala allt þitt líf, hvað fyrst það að vera opinurinn og með mörg að vilja ekki binda sig kannski fattar hvert þér að fara Nei, ég held að þetta er mjög marglaga þetta er ekki eitt og fólk sem með opið samband skilgreinu eða líka mjög ólíkt. Já. Þannig að það eru margar leiðir hérna innan þess að vera í opnu sambandi og hvað opið og hvað ekki og allt þetta. Þetta bara, já, þetta alls konar skilgreiningar. En ég held sko að við eigum öll í mjög mörgum tilfinningasamböndum. Við eigum aldrei bara eitt samband. Þegar við eigum kannski eitt sem við kallum makan okkar, þá eigum við mjög nánum tilfinningasamböndum yfirleitt við mjög mikið af fólki hvort sem að það sé blóðtengt okkur eða ekki þannig að oft þarna erum við að tala kynferðislegs eðlis af því að fólk viðkynum það eða ekki viðkynum fólk hérna hvað segir maður svona gúttir alveg fólk bara já ég meina auðvitað góða vini og auðvitað treystur þeim og að trúna samtöl með þeim það bara eðlilegt en þar ertu líka jafnvel að segja fólki hluti sem að þú segir ekki makaninum þorir ekki getur ekki rætt við makaninn Þannig mér stundum þegar við erum að tala með hennan maka, eitthvað hérna, þá finnst mér stundum vera að tala eiginlega bara kynferðslega skuldbindingu. Þegar tilfinningalega erum við all over the place, þú veist, og ekki staðið, sko. En mér stundum þetta svo áhugavert, þannig að þá ferum við, ok, þá er þetta kynferðslega skuldbinding. Þannig að þú veist að segja, kynferðslega ætlar ekki að vera með neittni annari manneskju en þessari manneskju. En við vitum hvernig ímyndunarafli virkar. Og auðvitað fer hausinn á miljón staði og það algjörlega eðlilegt. En við refsum okkur fyrir það og ætlum að beisla það við þessa einu mannsku að því við gáum loforð. En svo vitum við að þetta loforð bara ansi erfitt að uppfylla fyrir marga út af því hvernig við erum sem fólk. Skilur við? Hvernig við erum bara ólíkt víruð. Og það erfitt líka að uppfylla það að vera maki og eitthvað svona við erum sem bara hjón og við eigum að stunda kynlíf en það það sem hjón gera hvað ef ég manneski sem vill ekki stunda kynlíf en ég vil samt vera hjón þú veist, allt í hennu samtali bara orðið bara mjög marglaga og hvað þýðir það fyrir þig sem að elskar mig og vill stunda kynlíf og við erum hjón þannig að opin sambönd eru og eru ekkit bara opin þau eru því meira sem að tala við fólk sem í opnum samböndum sem skilgreinir ofta ekkert samband sitt sem opið samband, við erum bara að nota sem bara svona stórt vinnuheiti hérna þá verða það svo bara vá, fólk að sjá makan sinn og mæta hann hvað þarftu hvað viltu hvernig viltu það og fólk sem ætlar að opna samband sitt til að redda einhverju vandamálum ef það var einhvern tímann afhjúpun þá var eitthvað stæða, það var einhvern tíma bara tökum teppi, tökum öll vandamálin opnum alla skápa, þá er það í þessu samtali. Bara ég heldur að þetta bara opna sambandi okkar bara einmitt þá fyrst skíturinn að fara að springa framan í þeir sko. Að því að fólk sem á kærleiksríkum örugum grunni og talar þetta getur líka tekið samtalið ég óttast eða ég vil setja mörk, ég treysta þú virðir mörkin og svo allt þetta, getur tekið þetta samtal og við sjáum það að fólk sem í svona samböndum sem á traustum kærleiksríku grunni getur líka tekið á móti því sem kemur upp að það kemur alltaf alls konar upp bara hjá öllum og getur rækta og oft upplifir fólk að samböndu þeirra verða kærleiksríkari og dýpri að því að þau sjá hvort annað og veita frelsi en myndi maður breyta hjónabandslögum nei, ekkert alþingi þú veist, myndi maður eitthvað fara að tala eiga samtal við kirkjuna, nei, ekkert sérstaklega þetta bara svona að mæta fólki að hjálpa þeim, gefa þeim verkfæri og eiga þetta að opna samtal svo þegar fólk heldur að beinti í bara hvað með afbrýðisemi já, afbrýðisemi bara tilfinning sem þetta staðar hún þetta staðar þegar hún horfir á ítala kerstatseka nágrannæðins eða teslunans eða afbrýðisemi bara tilfinning tölum bara það
Það verðum einhvernig búin að ákveða að kynferðsli tenging við aðra mannski sé það hættulegast í heimi og sé bara eitthvað svona nei, það merkjum minni ást eða öðruvísi ást eða ekki raunverulega ást eða mannskan verður ástfóngin bara eitthvað, en við vitum það með fólk að fólk verður yfirlt ekki ástfóngin við snertingu kynfæra og ef þú ert að fara inn í þetta undir öðrum lögmálum þá þetta ekki til að ræðum nema að þetta sé eitthvað til að ræðum. En fólk verður líka ástfangja samstarfsfélagunum sínum sem engin kynferðsla snertinga voru að það hluti af mannlegum samböndum og bara samböndum. Auðvitað getur einhver orðið ástfangin af hverjum öðrum. Mm. Við eigum ekki hinna manneskjuna. Mm. Þú veist. Þannig að þetta, bara, þetta verður svo stort samtal svo ógæðslega margt. Mm. Og mannlega breyskleika og mannlega fjölbreytni og fólk líka finnst þetta bara oh my god, þú veist, að því að við erum í eignarhaldinu við erum bara ég á þessa konu, ég á hana mann eitthvað einna það er bara að sjá eins og eitt hann daginn á samfélagsmiðlum ég hef enga löngu að sjá manni minn ríða annari konu ég bara ok það allt í lagi við tekki af hverju út að senda mér það þú veist, ég bara eitthvað svona ég skil ekkert, þú veist, ekki þið þá gera það, eða þú veist eitthvað svona mér finnst bara áhugavert því að þú veist oft held ég að fólk heyri opið sambund og bara hætti maður en síðan eins og þú búin að útskýra það svo margt annað í myndinni skilur við, fattar mig já, líka akkur þú hrættur sambandi þitt það enginn að byrja því að fara í það nei, nákvæmlega það bara verið að segja við ekki dæma fólk sem í þessu og leiðu fólk að gera sem fólk vill gera nákvæmlega leiðu fólk að gera sem vill gera, já og því að þeim líður við andalega þessi manneski líður illa með veist, og eitthvað vera að fara þarna skilur mig mm-hmm. Já og bara má þetta bara má já. Bara ríða hérna út um allt eða hvernig að segja þetta því opið samband geta líka verið bara að fara stefnum og geta verið svo ókslega margt mm-hmm. bara má þetta. Bara já bara má hvað að finna þetta sem að lendi lílega? Ég hlæði náttúrulega alveg oft á mörgu sinnum á hverjum einasta degi en akkurat þegar þú segir þetta, það mann var ekki neitt oh my god, vaka það eitthvað dæmigert finnast það sem ég hef lent í nýlega Jesus minn, ég líka miskil svo oft hlutina og heyri ekki alveg og ég alltaf ok, jú kannski kæra ekki þar svo glæð en hérna við vorum ég var að djóka með að setja hann í svona álfabúning og ég kafnaði næst í sundi og ég tók þetta ógeðslega langt að gera hann einhverjum við hafa með eitthvað svona perra sögu hann sem álf í álfabúningi og búin að tekna upp eitthvað svona mega og hann alveg og við hlóðum við svo vitlusingar sko það er svona, já, það var styrsta síðan að ég sprakk úr hlátri að því ég var búin að setja saman eitthvað átfitt sem ég fann inn skápjánum og bara að spura hvort hann vil dansa og vera lítill alvastrák en hann hafði humor fyrir sem við lóma þessu lóma mikið þessu þannig að það var svona, já, mér fannst það mjög fyndi það var mjög fyndi það helst einu sem það var satt sem úrstu öðrum móli í dag er eitthvað sem það var aflæra já, heilan, helvut sætling hvað helst einu sem það var satt sem það ertu öðrum móli í dag ég held að vera óslega gaman eiga hús nei, ég elska leigumarkaðin there, I said it okay. en þú veist, ég fæli náttúrulega til ég að vera örugar leigumarkað í Íslandi, ég segi það ekki, en ég verið mjög heppin með leigusala, sko okay. 7, 9, 13 hérna, já ég myndi að segja það, ég held að eitthvað neginn þegar maður ætti hús og ætti allt fullónus lífið þá verið bara allt tipptopp allt á hreinu og maður er ekki að pæla hreinu og já, svo bara reyna þetta eins og smurð vel áfram bara, já svo, en, já síðan er lífið aðeins flóknar en það og já, ég hef þurft að hérna já, ég held einu sinni að þegar að ég væri gift móðir þá væri ég eðlileg væri ég venjuleg Það var orðin venjuleg. Ég held það. Og hérna, ég hef þurft að aflæra það. Mm. Ekki að ég sé ekki venjuleg, en það að hérna, ég bara eins og ég og því verður voru lítið breytt. Mm. Og þegar ég fattaði það og horfði í það og leiði mér að þykja vænt það og skilja það
að þá breyttist bara svolítið margt. Svolítið frelsandi. Svakalega frelsandi og hérna var svolítið gaman af því að einmitt vinkonur mínar og hérna og fjölskyldumeðlimir sögðu mér bara vá, út komið til baka. Það bara hvert þú búin að vera. Og hérna að berjast við sjálfum mig. Og hérna en ég komin og það bara eitthvað svona við þekktum það einu sinni. Hérna já, ég veit. Vá, wow, berjast við sjálfum sig og kannski gefast upp fyrir sjálfum sér. Já, algjörlega ja. Gefast upp fyrir sjálfum wow. sér. Algjör uppgjöf. Mm. Og vera bara eitthvað svona rosa löngun í að þau veit ég að fara í að starfa og allt það. Rosa löngun að vera bara ógislega venjuleg. Svo ég veit ekki alveg, svona, alveg hvað þýðir en hérna að teki einhver box þannig að þú bara ert ekki stuðandi og óþægileg og öðruvísi og akkur þarfst að alltaf að gera hlutinu svona og svona. Og allt í hennu að finna frelsi að vera bara að ég ætla að dansa eitthvað einn takt og það er alltaf læg. Og bara þetta var algjör uppgjöf. Og uppgjöfin byrtast mér svo ógæsla ljóslifandi að þegar ég var spurð bara ok, hvernig sérðu framtíðina? Og ég sagði bara mér líður eins og ég sé að stíga úr vetri inn í vor og inn í sumar, ég sé sól, ég sé birtu, ég sé bara tré að löfgast því ég bara mér létt þú veist, ég bara ég er mætt bara ég vöknuð það var alveg þannig sko þannig það var svolítið hérna erfið lærdómur nöðsynlegur veist það magnaður það einhvern veginn svona við erum ákveða eitthvað fyrir fram eða maður búna ákveðna stefnu eða maður þarna gerist eitthvað á þá mun ég verða venjulegur og svona staðan fyrir bara búf, koma einhvern veginn aftur að því gæti ekki lengur skrifa þetta á einhvern aldur já, þetta bara þessi aldur allir flippaði þarna eitthvað svona hérna og hérna og þetta er ekki lengur bara, já, þetta er bara fæið mitt eða þetta er bara þetta, eða þetta er bara út af þessum aðstæðum eða þetta er þetta tímabili eða þetta er peningaleysi eða þetta er, veist þetta var algjörlega að taka ábyrgð á sér, sko þetta var stærsta ábyrgð samtal sem ég átti sjálfum mig, bara og hvað? Sem kemur kannski þessi spurningu, ekki það að ég sé að þetta sé vendipunktu, en hver er svona helsti vendipunktu sem eru upplega í lífinu? Já, það var rosalegur vendipunktur að skilja. Skilja þá bara með því að... Að skilja, sem sagt, úr hjónabandi. Já, já, já. Það var rosa vendipunktur. Ég veit ég búin að tala mikið um það í fjölmiðlum og sem finnst ómikið. En hérna... En það var rosa... Það var rosa gjöf til mín, frá mér til mín. Og fólk hvernig tekur því líka ákveðna átt, eitthvað svona, eins og maður sé að segja eitthvað makan sinn. En þetta er ekkert... Þetta er bara þig. Þú veist... skilna er svo ógæðslega mikið uppgjör við sjálfan sig og spegil á sjálfan sig og bara, og hvað svo, og hvernig ætlar að halda áfram og hvernig lítur það út og allt eins og það takast af allan óttandinn, allt sem þú hélst þú gætir ekki eða mættir ekki allt einu talast um þetta eins og að fá svona lífskjöf, þetta pína að fá að teikna upp á nýtt og bara, ok, hvað ef að ég vil ekki tekna mig blíjant? Hvað vil að tekna mig túslit? Þú veist, þetta bara svona nýtt blað og ég má ráða. Hvernig lítur það út? Þú veist, það bara ógislega stórt og erfitt og með alls konar ótta og áhyggjum og, hérna, og praktískum áhyggjum og tilfinningulegum áhyggjum og framtíðar áhyggjum og svona. Þannig að það bara ógislega stór vendipunktur. En ég líka að því ég upplifu mikla bara köllun í minni vinnu og mér skýra sín á það. Þetta var líka bara, ég sagði, veist, ég bara fann að ef ég horfðist ekki auðvitað sjálfum mig, þá það hefði staðnaði í vinnunni. Þá hefði, hérna, ég hefði hægt að þjóna fólki, sko. Og þá hefði ég hefði ekki náð lengra. Og það var líka það sem er mjög, hérna, mikið áhyggjefni. Þú veist, ég bara... Ok, og ef ég er óhamingjusöm með að líður illa, hefur áhrif á börnin mín, það er áhrif á starfið mitt, það er fara að hafa áhrif á samskipti mín við mitt nánasta fólk. Ég var að taka ábyrgð á mér og ég get ekki verið að draga alla niður með mér. Mín vanlega dregur aðra niður. Þannig að ég þarf að taka ábyrgð, ég þarf að taka erfiðar ákvarðanir, ég þarf að standa með þeim, ég þarf að standa fyrir svörum,
sem ókslega leiðilegt. En ég hef trú og traust og það ekki lengur hægt að líti undan. Eins þægilegt. Hvað maður sér það? Og hvað hefur. Að ég vildi óska ég hefði bara, veist, oft, ég hugsaði oft, bara, að ég hugsaði það oftar í fyrra reyndar. Bara, ég vildi að ég gæti, veist, væri ekki í þessu ógeðslega mikla, þessum köfunarleiðangri, að ég gæti stundum bara, beri ógeðslega ánum með nýjan espressovélina eða eitthvað. Var bara yes. En væri ekki að hugsa um alla plönturnar og fjöldaframleiðsluna og framleiðsluferlið og, kapitalisma og... Já, sko, það kemur kostnaður við aukna meðvitund. Algjörlega. Sem er þjáning í rauninni, sko. En er ekki lífið líka? Lífið þjáning. Já. En ég spyr, sko, að fannig sem er spurningu en að, sko, og hafa mikið samar heimspengur að hafa mikið samt flón? Já. Ég kýs óhamingjusamur heimspengur, ekki það ég sé óhamingjusamur, heldur að minnst ég er tilbúin til að ég bara víra að hugsa hvað áhrif hefur þetta sem ég er að gera, hvað áhrif hefur það annað fólki kringum með, hvað áhrif hefur það heiminn og svo framvegis, og þá fyrir maður alltaf pæli eins og neður spessuvelin, heyrðu ok, hvað með hérna plöntuna, hvað með dýrin og allt þetta dæmi skilur mig og þá fyrir maður að hugsa, þú veist, ok, það væri bara auðveldur að vera bara hamingjusamur kaffivela, skilur bara hamingjusamur bara kaffivel og frábært og ekkert að pæli og fá sér bara kaffi, sko en síðan einhvern veginn, það mást aldrei við bara hvert einasta skref einhvern veginn það getur verið svona krefjandi algjörlega, en það er samt þess virði og maður kallar kannski ekki alla aðra til ábyrðar Nei. En maður samt svona kannski fer aðeins í bara eitthvað svona hérna er eitthvað endurslöprógram í kringum þessi hilki þú veist bara eitthvað svona ok, hérna, ég sá nefnilega í netto er þetta svona fjölnota hilki og þetta er svona hérna sem brotna nýr í moltunni og prófa þau já, þú veist en þetta er bara En ég samt sko, ég virði fólk og þeirra ákvörunir og allt þetta var bara eitthvað svona, ok, allt er lagi. Þetta er bara svo þú vilt gera þetta og hann bara flott. Já, en við erum samt aldrei eiland og það er allt er lagi að við eigum smá samtal og sjáum og ef þú ert algjörlega bara lokað, þetta kemur ekki við, þá bara eitthvað svona, ok, hvað taugur við í þarna? Hvað, akkur er þetta snert að svona illa, við erum bara að spjalla um það, veist, hvað smála eru bara í deglunni og... Hver er uppáhalds tilvinniðin og akkur Já, sko, kannski bara þegar kærtum að segja þetta síja, æ, það getur engin móðgæði nema þú sjálfur og hún ókslega góð. Þú getur engin móðgæði nema þú sjálfur, já. Það er bara þetta, ekovinnan, hvað tekur til þín og hvað ekki. Og svo las hann eitthvað fyrir mig sem heitir Indianabænin, sem er eitthvað svona 10 lífsreglur. Og þetta er bara svona, við ætlum alveg að hérna, prenta þetta út og rafna þetta inn heima okkur. Og því ég var að segja, þetta er svo stórt og svo mikið. Maður að lesa þetta svo oft. Til þetta syngi inn. Þetta er bara svona hvernig að hæða sig sem manneskja í sambandi við sjálfan sig og aðra. Og ég las þetta, ég stálega lesa það nokkrum sinnum og ég sagði okkar við erum börn á heimilinu. Þetta þarf bara að vera svona þau borða morgumatinn. Eða á klóstun líka. Og bara þeir hálf leiðist en þú lest þetta aftur og aftur og aftur þanga til þetta bara gjörsamlega syngar. Þú veist. Þannig að, hérna, já, ég held að við myndum, ef við værum ekki móðgunargjörn, þá myndi ýmislegt leysast, sko. Að þegar fólk reynir ofta móðgu okkur til að særa okkur. Og af hverju reynir að særa aðra, þá er þetta bara, við erum bara, við okkur langar að meiða. Okkur langar okkur að meiða. Það kemur yfir ekkert að frá rosa hamingju sem stað, sko. Langar að taka þig niður. Átti að sjá þetta, sko, snýst ekki um því, snýst um þau. Yep. Og engin getur móðgæði nema þú sjálfur. Það er mikil ábyrð þessu kvoti. Já, mikil. Svo undirleikandi þegar maður er svolítið ábyrð, svolítið að leiða fólki ef hann svo er og aukið meðvitund. Hvað nýja trúvenja að hegðun hefur bætt líf þitt, hvað mest undarfærinar? Umhverfis meðvitund. Ok. Og hérna, ég er ótrúlega hrifin af endurnýtingu og þessu deilihagkerfi, pæli matarsóun, þetta hefur verið bara, ég fundið ótrúlega mikið bara frelsi og hérna, minnst það bara mjög magna, minnst það ókslega gaman að pæli þessu, minnst gaman eða samtala um þetta og ég finna að þetta gefur mér ótrúlega mikið.
að samskapi er náttúrulega að hefur bætt lífum mitt hvað mest enda var en aður. Já, ég myndi eiginlega að segja frelsi frá því að kaupa. Ok. Það hefur bætt lífum mitt töluvert. Og ég hef líka reynt að virka þetta eins í mínu vinkonahóp. Við fórum að tala þetta en ég sagði, akkurru erum við hættar að lána hvar annar föt sem við gerum þegar vorum unglingar. Og ég var heima, fór ég gegnum fataskápuna, var sérst áður en ég flutti úr stóra húsinu mínu. Þá fór ég gegnum fataskápuna, tók tvö svona risaborð og fylltu það fötum. Bara barnafötum og fullansfötum og skóm og alls konar. Og svo vorum við með stórt kaffibóð og svo erum bara með staflað taupókum. Og ég sagði að fer enginn út nema að taka eitthvað með sér. Og hvað sem að þú nota það eða gefur það áfram. Allir taka eitthvað með sér. Mm. Allt í enum að fólk bara koma með lopapeysu og alls konar eitthvað neginn sem bara, hei, þetta geggja, þetta gefa þetta, ég bara gefa allt. Og svo það sem var eftir, setti ég bara á Facebook í mínu bæfélagum sem ég bjói, bara hæ, ég með opið hús núna í 3 tíma, komdu og taktu það sem hún vilt. Þá var bara, var ekkert margir sem mættu, fólk líka finnst þetta skrítið, ég skil það, þá var nokkur sem mættu, fóru út með 3 tróðna taupoka. Þannig að ég hef ótrúlega trú á þessu og eins og hérna ein vinkona mín var að fara ekki fötu sín og gaf mér eitthvað 3 kjóla og ég elska og ég bara vá hvað ég þakklátt fyrir þetta takk, þetta æðislegt og önnur vinkona mín hjálpaði mér að flytja og ég gaf henni 3 kjóla og ég var bara eitthvað svona, ég ekki að nota lengur en ég veist, bara vil gefa þetta, hún vil gynna að selja þetta og ég leið, nei, ég eiginlega ekki alveg þar. Í virðali fólk sem þar og frábært, ég ekki þar. Mér finnst þetta gefa rosa fallegt. Mér finnst ógæslega gaman að fá gefinns og gefa áfram. Og þetta þurfti ég svona að rifja upp að því ég hef alltaf verið svona í kjarnan mín og þegar ég var krakki og svona. Fyrst gaman allt sem var gamalt og notað og kifti bara notuð föt og mér finnst ógæslega gaman að hérna bara fá gefinns frá einhverjum og bara brett upp á ermarnar eða mér er alveg saman þá var í gatar eða eitthvað svona. Þannig að þetta ég svona að minna mig á aftur og það mjög oft þannig, þess að systur mömmu og mamma, ef að þær færi gegnum fataskápinn sinn, það eru bara, segja það er póki, kom að kíkja. Mm. Og mér finnst þetta hérna, mér finnst rosalegt frelsi að þurfa ekki að fara í búðir, eða þú veist, ég upplifi enga sérstaka gleði eða ánægju eða löngun að fara í búðir. Mm-hmm. Eða jafnilega eldastu trend eða eitthvað svona. Það bara, kannski stundum vanta með eitthvað, þá bara eitthvað svona, já, ok, stundum þarf maður að kaupa það, stundum ekki hægt það, þú veist, en stundum bara, veist, ég elska dettina bara eitthvað netjamarkað í Borganesi og eru bara eitthvað, hei, býttu, gæti þetta ekki nýst undir þetta, eða gæti við redda þessu svona. Mm-hmm. Þannig að mér það, hérna, já, ég bara, ég alveg gjörsumlega elska það og svo, þetta með barnaloppuna og extraloppuna og allt þetta, finnst þetta svo mikil snillt? Þetta algjör snillt. Þetta bara, akkur var ekki löng komið þanga? Já, nákvæmlega. Þú veist, og frelsi, já. Frelsi til að ákveða hvort maður vilji kaupa eða hvað maður vil gera í rauninni. Já, frelsi til að kannski þurfa ekki að afla svona mikil að pening alltaf. Já, þó ég vera nægjusamari og hérna, minimalískari og já. Maður þurfa ekki alltaf þetta stöf og Jú, ef maður vill kaupa það, keiftu það, skilur mig. Já. En þar maður allt, skilur mig. Já, ég reyndar sko er málverkasafnari og listaverkasafnari, ekki málverka, ég er listaverkasafnari. Hljómar sem að segja ósla prófa með kjarval, ég það ekki, ég kaupi svona algjörna random dót sem ég finn einhvern veginn og hinn og þessu. Þannig að það er svolítið sér kaupi. Ímyndaði þér að það var ekki hægt að dæma og geti svo einni skoðan sem gæti verið túlkuð sem óvinsal öðrum. Hver væri svo óvinsal skoðan? Ég er alltaf með óvinsæla skoðanir. Hvað finnst þið vera óvinsælasta skoðan í þín? Ég náttúrulega nýlega núna, bara út af fjölmiðlafári, eða samfélagsmiðlafári. Óvinsæla skoðanir mín er svo að það sé til eitthvað sem heitir kynlífsvinna. Ok. Það hefur búið að vera óvinsælasta skoðan í Íslands. Mm-hmm. Undanfæri. Og hann ætla einnig óvinsæl skoðun að þú getur stundað kynlíf með fólki án tilfinningatengsla. Það er líka frekar óvinsæl skoðun. Þú segir svona að þetta væri tvennt sem að hleypir oft illu blóði í marga. Og fólk er ekki alveg svona, ekki alveg til í. Alveg ekki alveg til í sömraða. Nei, sérstaklega með kynlífsvinuna. Það er erfið á flókinu umræða. Já, og örgulega, sko,
ja, mörg podcast sem þar að taka þá umræðurinn. Já, verið að taka? Nei, svolítið ekki. Jú, það verið að taka. Já, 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 eiginkonur, við vorum þar. Já, við sáum það, já. Já, svo var nýtt að byrja, sem var í gær, sem var að tala þetta og jú, það er alveg rættir. En skoðun semst þú að það eigi bara að vera kynlífsvinna, eigi bara að vera sjálfsæður hlutur, basically. Ekki sjálfsæður hlutur. Nei, en bara svona venjulegur. Það er bara til sem vinna. Já. Það má líta á þannig. Til sem vinna. Já. Ok. Og það er mjög fjölbreytt vinna. Mm. Og hún er alls konar. Og að það megi hefja samtal það, hvað það er og hvernig það lítur út. Mm-hmm. Það er ekki bara svolítið samtalið. Jú, en samtalið því bara oft svolítið lokað með... Já. Kynlífsvinna er sama sem vændi, sama sem mansal. Já, einföldin. Já, mega. Flókið vandamál, flókið viðfóðsefni leist með einföldum skýringum. Mm-hmm. Sem er yfirleitt ekki raunin. Aldrei. Og fólk líka, kannski notar hugtök sem það mín upplýðin að það skilur ekki alveg, það rugla saman hugtökum, lögleðing og afglæpavæðing til dæmis er svona kannski nýlast hugtaki sem er rugla saman. Og ég meina, og er náttúrulega líka núna í umfjöllinu og því við erum að tala neysluskammta og annað, þannig sorry, að þá fólk svolítið að rugla þessu saman. Jú, oh my god, ég með eina líka sem óvinsæl. Já, hvað með hana? Nærfataleysi. Nærfataleysi. Það er óvinsæl skoðun. Að vera ekki nærfötum? Getur ókisla næs. Það er geðvægt. Ó nei, ok. Að vera ekki nærfötum? Já, fólk hefur það ógeð. Fólk hefur geðvægt sterk, bara eitthvað, oj, það geðvægt skítugt að vera ekki nærfötum. Mm. Já, fikk ég heyra oftar en einu sinni. Mér finnst því í einhverjum Nike cozy buxum, að vera sem að fara geð, mér finnst það bara algjör snillt, sko, til dæmis. Já, og nei, bara geða gott fyrir píkur líka. Já. Þannig að, hérna, ég myndi segja, jú, fólk hefur það er svona crazy. Það sé svona, já, það sé ekki alveg normið að vera ekki í nærfötum. Nei, og það sé eitthvað svona sóðalegt. Já. Koma, það var blettir í buxurnar, já, með því, svo, fólk þrýfi ekki buxur, skilur. Svo miklu þvagblettir eru þetta Jæsumar Jú, það kom líka umræðum daginn svo ég verð að taka bita svo epli það kom umræðum daginn hvort maður þetta skeina tippið það mjög áhauður umræð Já Semast eftir maður búin að pissa mm-hmm. og það skeina það Já Þerra bara Ok Og maður að gera það Þarna var fólk bara Ég kenni drengjunum mínu það Já að bara rétt að þurka framan af Já Fólk var ekki á einu máli, það var allt vitlaust í bara, ok, hérna komum við inn á málefni sem er ekki einhugrum. Hvort það skeina típa ekki? Já, og þá erum við komin að tala um að pissa sitjandi og þetta var ógilskan bara, þið kall menn, eitthvað hérna, ég bara, vó, minn skellilegt. Það svo margt sem að þetta ræða maður, svo margt. Ég veit það, I know. Það eru tvær spurningar eftir, löflið þar, en ef þú getur vefið að törfspöta og leist þitt vandamál heiminum í dag, hvað væri það? Ég held að við verðum að segja umhverfismálin, sko. Ok, þannig að það eru bara lofslagsmálin og umhverfismálin eru bara úr sögunni hér inni. Nei, það samt eiginlega ekki hægt að segja það, því við getum ekki haldið áfram eins og við erum. Mm. Og við eigum ekki að vilja það. Og veist, þannig að ég vil ekki að lofslagsvandamáli hverfi og við bara, woohoo! Eitt vera á, byrjum á núlli, allt áfram, keirum versmiðunar í gang, eitthvað svona þeimma. Mm. Ég vil það ekki. Ok, jú, heyrðu, lögum við það. Fjarlægum skömm. Ok. Hvað gerist ef við fjarlægum skömm? Það var ég til að sjá. Hvað er myndi gerast? Þetta veri bara léttara yfir fólki. Og Ég held að vera meiri slaki í kerfinu. Mm. Fólk ekki að byrðast með eitthvað skömm. Já, og ekki að stuðað og ekki að mikið kvíði yfir því að komist upp það. Mm. Og það skammast sín fyrir þetta. Það skammast sín fyrir það sem það gerir. Það skammast sín fyrir það sem það gerir ekki. Það skammast sín fyrir það sem það veit. Það skammast sín fyrir það sem það veit ekki. Mm. Og það er alið upp í skammastuðin. Það eru allir að horfa á því. Mm. Hvað heldur að þau haldi þig núna? Mm. Hvað ef þetta tungutak ekki til? Mm. Hvað ef það bara þú bara
að koma vel fram eða þér líður greinilega illa og þessu næstu svona núna hvað ef við spólum bara alveg bara brrrr, aftur til byrjunar og þegar fáum barn í hendunar þá orðið skömm ekki til áttu ekki að skammast í ég ætla bara að skilja hvernig þú ert og hjálpa þér að líða betur Er það ekki bara nána skilgjum og samkend þá og þið skömm? Já, gott af ekki, jú að skilja þig, hvernig jafnvel, til líður eitthvað slags og vilja styðja við því að skömmin alltaf félagsta taumhald það er það sem skömmin er hún eru reglur samfélagsins hvað má og hvað ekki að því við segjum þú átt að skammast þín ég veit ekkit hverju ég á skammast mín yfir nema því sem búið að segja mér að því við fæðumst ekki með skömm sko það er lært En við fæðist með samkend. Og ég held líka sem munur á sko persónulega að maður upplifar skömm af þess sektarkend. Það þá maður fann líka valja hvernig maður orða hlutina við sjálfa sig. Algjörlega. Vist, ég er ekki fáviti, ég er ekki bjáni, ég er ekki hálfviti, ég er ekki þessi mistök, ég er ekki en ég gerði kannski eitthvað. Ég er ekki ég gerði kannski eitthvað sem mér líka ekki vel við. Ég gerði mistök, ég gerði eitthvað sem ég svona upplið eins og var út úr karakter, fattar mig. Algjörlega. En það munur á sko að því að skömmu hefur tengsl bara við alls konar hérna, bara meiri þunglindi, sjálfsjúksanir allt þetta, skilur mig. En sektakend samt getur kannski bara hjálpa þær að skilja þið betur. Hjálpa þær að breyta þetta betur vegar. Já, það bara máli. Sektarkendin bara fór yfir mörkin. En skömmin krefur okkur ekki ábyrgð. Nei. Skömmin krefur okkur svona síla, svona eins og hérna Da Vinci Code, svona með svipirnar hérna á bakinu hana. Það krefur okkur bara refs okkur einmitt fyrir neikvætt sjálfstal og er pínur stundur svona self-fulfilling prophecy með að auðvita, þarna sannaðist aumingin sem þú ert. Það er skömmin. Þess að það að fólk upplýst skömmið því að fróa sér. Það pælt í því. Þú ert að gera eitthvað með líkamanu sem þið líði vel með, líkamanu hannaður til að þið líði vel með að koma í kynfærin þín. Svo farið skömm. Ég skítur, ég átti ekki að gera það. Þetta er rangt. Þetta er lært. Og það sem er lært er hægt að aflæra. Þannig að læra upp á nýtt. Hvað er ef það er ekki til skömm? Hvað var ekki til maður? Það myndi vera... Er þú að prófa þetta bara í einn dag, einn natúta, að ef þú ert mikið spjallið fólk og hitta fólk og svona, nappaði þau í samtali þegar fólk sér, hvað skammaði mig svo mikið? Hefur þú gert þetta eins og einu? Jú, bara, já, sérstaklega eins og einu. Jep. Akkværi. Ertu ekki bara mannleg? Nei, og svo er þetta bara gagnvart öðru fólki. Ég vil þetta yfir eitthvað sem öðru annar fólk er ekkert að pæli. Nei, og þetta snýst aldrei sjálfa þig. Þetta snýst aldrei personál, sko. Já, og þú ert að refsa þér. Já. Og hugsa um það. Þannig að skömm, hendum því að nefn. Síðast spurningin. Ef þú mættir einingis koma einu skilabóð að framfæra út lífið til annar einslinga, hver var svo skilabóð? Þú mátt njóta kynlífs. Það er mjög róttækt fyrir mjög marga. Er það ekki? Mátt njóta. Er ekki svolítið erfitt að njóta? Er það ekki berskjöldun í að leifa sér að njóta? Mega berskjöldun, leifa sér að... Þú veist að því að þegar við segjum kynlíf, það getur verið með sjálfum sér, það getur verið með annar mannsku. Að gefa sér tíma, gefa sér pláss, leifa sér að koma við líkamann sinn. Þetta er allt... Þetta er rosa róttækt fyrir svakalega mörgum. Þeir eru bara eitthvað svona já en maður eitthvað, já en hvað? Hvenar verður þetta bara ég má þetta ég má taka mér pláss hjá mér ég má hafa jákvæða upplifun og jákvæða tengingu við líkama minn og þetta er einn af stöðunum sem er hannaður til að veita mér una sem að engin annar einhvern veginn staður getur gert að þetta er öðruvísi unnaður, þetta er öðruvísi en baknut, þetta er öðruvísi en annað, skilurum við. Þannig að
hvað ef ég má bara njóta þess og ég má hafa gaman að þessu það bara eitthvað svona ok finnst fólk eða bara má þetta bara skammast þau nekkert þetta allt á sama og þarna þarf líka að taka ábyrð að þér ég ber ábyrð að því að njóta mín ég ber ábyrð á mínum unaði það undir mér komið að finna út hvernig lítur unaður út fyrir mér hvað þarf ég til að láta mig líða vel þannig að það að gefa fólki frelsi til að njóta kynlífs líka ábyrðareflýsing þú getur ekki látið mig njóta kynlífs það, ef það kemur ekki frá mér það alveg saman hversu fær þú ert þannig að þetta Líkur alltaf sjálfur. Já, þetta algjört ákall á ábyrð og sjálfskoðun og það gefa sér pláss til að njóta kynlífs sjálfsvinna. Þannig að minnst bara svona kjarnar þetta alveg svona heilan tring í þessu. Bara geðið leifið til að njóta kynlífs. Ég held sér flott lokaorð og ég held að skýri sér í því hvað við erum búin að lengi að spjalla að hérna ég var ég bara til að spjalla í marga tími viðbót sko þetta því að ég bara alveg eins og búin að horfa að fylgst með öðum mínum ég bara svona bara alveg hérna ekki dottið sko einu snúti sko En ekki tekið eftir, það ekki margir sem endilega halda augnsambandi það margir sem eiga erfitt með það Erum við ekki bara góði? Við erum mjög góði því en það margir sem eru bara og hérna Já, algjörlega að því það líka liður í þessari berskjöldun og ákveðni ábyrð bara þú ert að horfa á mig og segja það sem þú segir og meina það og þar mætust við hér en, þar mætust við hér en ekki hérna, að það svo erfitt fyrir það að segja að standa með því og þú ert að líta undan og veist, það er mjög áhugavert þegar maður mæti fólki og maður horfir í augun að því og það ræður ekki við það að vera lítið þá í burtu já, það er bara hvað má ég ekki sjá ég líti stundum í burtu þegar að hugsa upp til vinstri annars er ég alltaf hérna ég er ekki að segja að maður hefur í störu keppni alltaf leiðlega daginn, en þú þekkir alveg þetta fólk þú sé þetta fólk það er bara hvað ertu að fela hvað ertu hrættur að ég sjái þú veist, ég átti eina vinkonu já, á en það, þessa vinkonu sem að hérna við erum bara þannig tilfinningarlega tengdar að hún bara leit í augun á mér og ég gat bara að hágráta hún fyrst hún bara, hvað er að? Bara hér, ég kannski var bara, alveg hér og hún bara horfði beint í augun á mér bara hvað er að? Og ég bara fann að hágráta innan 15 sekunda sem að er ekki ég sko, ég svakalega góð í að geyma allt slíkt fyrir prívat sko hérna, og það var bara, við gætum verið í kringlunni þú veist wow, bara alveg tenging já, og ég bara, ég hef alveg sagt við henni bara heru, nú bara ekki bóðið hérna að vera eitthvað ómikið að stara hérna á mig og fara inn í eitthvað bara, við erum hérna á okkur stað við ætlum bara að hafa gaman og hérna, ekki pota neitt þú veist, það bara sumir hafa þetta líka að geta haldið auksafbandi er bara eitthvað svona búm, strax komið tenging og við höldum áfram að því við ætlum að fara í, á dýftina algjörlega og einlagnina dýftina einlagnin, hún er góð það er best mér varst að ég plakka til að hlusta á spjalli aftur sko, því ég held að mér varst að svo mér varst yndislegt að fá að tala þig Já, takk fyrir að bjóða mér. Mér gaman og já, mér varst það bara mjög gaman. Og hvað er glöð? Og hérna, tali mikilvæg hluti já. Og að læra eitthvað nýtt og þannig ég segi bara takkjalega fyrir að gefa þér tíma til að koma að spjalla og haltu áfram að vera þú og sinna þínum skilabóðum og þínum tilgangi. Já, ég þakka bara fyrir plásið. Já, bara mínir ánægðin og gangi þér vel. Takk. Takk.